pat panin ah a tawp dong mah tawh 1 panin ah 22 ciang om ei. Lai Siangtho bu teng hong lakkhia un lang lem ziahziah dih vo. Late number 34 tang 1 panin ah 22. A kituakin a simkhawm ni le khat, nih, thum. Lungkhamna pan hotkhiat manin phatna. Topa ka phat tawntung ding a, amah phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi. Gimna thuakte zasak unla, lungdam uh hen. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin ka launa khempeuh panin kei a hong honkhia hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah a honkhia hi. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi. Amah mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cihleh amah a zahtak mite in kitangsapna nei lo hi. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap uh om lo hi. Tate aw, hong pai unla, hong ngai un. Kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua ahi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuaugenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Topa mit in thuman mite lam en a, amau kikona lamah a bil a ngat hi. Siatna a bawl mite hih leitung panin a kiphawkna, a kisuktat nadingin Topa in amaute a langpang hi. Huhna a ngen dingin thumante a kiko ciangin Topa in za a, a haksatna khempeuh panun amaute a honkhia hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. Thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amah a hon hi. Amah in thuman mipa kem a, a guh khat zong kitan lo hi. Siatna pan that a, thuman a mudah mite gim kipia ding hi. Topa in ama nasemte honkhia a, amah a beel mi khat beek gim kipia lo ding hi. Amen. Amen. Tu zingsang in ah i simkhiat Topa kammal in ah eite tu zing in ah Topa in hopihna a kammal zong hi pah a, nang le na innkuan a dingin ah Topa in thupha hong suaksak ngiat ta hen. Khai le guai, hih sung i sim tak ciangin ah a kammal tampi zong i lot ngah le i theihtheih mate, tha i ngah mahmah, i kithapiak zelzel zong tampi om kha in cin ah, hih Late number 34na pen kua i gelh hiam cih leh David kumpipa gelh hi a. Ahi zong hih a gelh laitak, hih phatna la a sak laitakin ah amah pen kumpi inn sung pana Pasian a phat, a kumpi tokhom pan ahih kei leh a nuam mahmah kumpipa huang sung, kumpipa inn sung pana a gelh na hi peuhmah lo in ah, Samuel Masa lian 21 a neu 10na khong panin i et tak ciangin bang na kimu thei hiam cih leh, amah pen Saul kumpipa in that sawm ahi ve. Saul kumpipa in that sawm in, a thah sawmna mun pana hong taikhia in ah, tua hong taina mun pana Israel gamah mun citeng khempeuh ah David om nading tengah Saul kumpipa in a mite sual a zong tawntung ahih mana a gam sungah kibuk nading om nawn lo. A kibuk nading a dang mun thei nawn lo, i tak ciang a tawpna a galte mate hi in ah, a gawng a va tansak, a lu a va lakkhiatsak Goliath-te i gam, Philistine gam, Gath kumpipa Akhis kiangah va tai zen ahi ve. A tai nading om nawn lo. A gam sung pana, kumpi inn huang sung pana, a paipaina mun pana, amah pen thah ding, mat dinga kidelh, kizong hi mawk ahih tak cianga David pen Filistia-te gam khawngah gal va tai ngei ahi ve. Amah zong refugee, tawlkhat sung mah nasemin na buai peuhmah ahi ve. Tua hi inah tua a galtaina mun pana a galtaina kumpipa nasemte in David pen Goliath a thatpa Israel mite inah, aw, Saul inah a tultulin that a, aw, David inah a tul sawmsawmin that cih phatna pia ziahziah, a awt ziahziah pa uh hi lo hiam cih a kihona uh, a kigenna uh David in hong zak takteh mihai na kineih zezen ahi ve. Kulh kongpite khong a khutcing tawh kuigawpin a cilphuante paisak inah, bang hiam cihleh a galte hi mawk ahih mana that ding, a gam sung pana la kithat ding, a galtaina la kithat ding hi mawk ahih tak ciangah lampi om nawn lo, mihai kineih. Mate, hi inah kulh kongpite khong, kongkhakte khong a khutcing tawh kui, a cilphuan khong kaisak. A Khrist kumpipan bang gen hiam cihleh, hih pa mihai hi lo hiam, mihai kisam nawn keng ci. A ulian teng zong pilsa khol lo hinte ci sim kai ve. Hi inah mihai kibang kisap peh nawn ding ka hiam, hih pa bang paipih nawn hiam ci inah, tua mun paninah David na suakta kiau lian ahi ve. Na suakta in bang hangin hih teng gen i hiam cihleh, hih mun pana a suahtak takteh koi hong tai hiam cihleh, hong kihemkhia leuleu inah Adullam a cih leihawmah hong tai. Tua leihawm sung paninah David inah hih Lai Siangtho Pasian phatna nei inah Pasian min pahtawina le mite thapiakna a gelh hi cinah na kiciamteh ahi ve. Amen. Tuni-a Topa ka phat tawntung dingah ama phatna ka gengen ding a cih pen kumpi innvual sung pan hi lo, biakinn sung pan hi lo. Mate, an limten a nek laitak hi lo. Galtai kawikawina a tawpna bang khatin kigen hiam cihleh, leihawm sung panin phatna hi ci-a zong na kigen ahi ve. Leihawm kawsung mah pana Pasian a phat teitei kumpi David hi mawk hi. Amen. Tua takte ute naute, ei zong hih i sim tak cianginah bang hangin i tangthu gen hiam cihleh, biakinn pai-in i nuih zawh loh khawng pen i nuntakna ngaihsun lehang, aw, Jesu hangin kei pen a suakta, Jesu hangin a dam hing, Jesu hangin mi hampha hing ci a um a sang mahmahte hi napi hangin i maitai zawh loh khawng bel guallelh vai na sa uh na. A guallel banga a tai kei pan leihawm sung pan Pasian phat teitei ahi ve. I etteh ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Khutlap zawh loh nading thu tampi om kha mah inteh. Na khe na khai zawh loh nading thu tampi om mah inteh. Hih tengah, Topa ka phat tawntung dingah ama phatna ka gengen ding hi. Mate, Topa ka phat ding hi, gimna thuakte zasak unla lungdam uh hen. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni ci, tang 1 pan tang 3 hih teng en le hanginah, a nuntakna pen thum ding, tau ding tam mahmah ta phial mah leh, aman a nuntakna bang tawh kidimsak hiam cihleh, Pasian phatna tawh kidimsak tawntung mawk ahi ve. Tua hi tak cianga hih zahta a gentheihna la phuak ding mang hileh, amah zong la uk la siam khat ahih man, hin gentheihna haksatna, mate, hinah liangvai a kisakna, giautau a kisakna la phuak ding hileh tampi phuak thei ding hi napi-in Pasian phatna mah a kam panin gen veve mawk hi. Tua mun pan Topan kei hong suaktasak hi lo hiam? Topan hong kem hi lo hiam? En pen i thum nading teng la in a kiphat zo lo ahi ve. Aman a tau a kah nading teng nawlkhin inah Pasian phatna mah teel ahi ve. Halleluiah. Tunin zingsang na thawh phetin na teel, na kam pan a pusuak pen Topa phatna mah hi henla, na lungtangin a deih pen Topa mah hi tawntung ngiat ta hen. Tua ahih maninah hih tengah David in nuntakna i et tak ciang tang 1 pan tang 3 pen bangin kimu thei hiam cihleh, amah i nuntakna ah phatna tawh a kidim nuntakna, Pasian a phatphat pa, mate, thumna tauna ding om ta phial mah leh Pasian a phatphat pa ahihna kimu thei hi cinah gen nuam hiam? Tua ahih manin eite zong bangzah tan genthei haksatna om ta phial mah leh Pasian mah a pahtawi zo dingin Topan mimal khat kim tu sunin tu zinginah hong lawng ngiat ta hen. 4 pan 7na en khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Maw, amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah a honkhia hi. Topa a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphualsat ah amaute a honkhia hi. Ci-inah tang 4 pan tang 7 en lehang bang na kimu hiam cihleh, a nuntakna, a lungsim, a pumpi, a vaite pen Pasian tunga a ap tiuteu pa hi mawk ei. Ama thahatna, Goliath a thatna khong gengen lo ahi ve. Topa in hopih ta hen. Ei pen i hihsa teng khong a kisial in ah maw taw, gengen mah in a tawpna ei mahmah kikhasiat hi ve. Hong kimangngilh in cin. Hih tengah a galtaina mun mah panin bang gen nuam hiam? A galtaina, a haksatna, a lungdamna, a nuntakna, a vai khempeuh pen Topa tungah a ap pa ahihna 4 pan 7na en lehang kimu thei. Tua bangin ah Pasian tungah a nuntak, a vai, a thu khempeuh a ap pa in lah Topa kiang pan teci hoih ngah takpi hi. Amen. Tua ahih manin ah keimah in Topa ka zong ci ngiat ahi ve. Topa zong ing. A zon pen bang, mi khawng hi lo hi. Uliante khawng zong hi masa lo. Pasian ka zong hi. Mate. Topa zong. Amah in kei hong dawng hi. Kei hong zongte in hong mu ding ci hi ven maw. A lungsim takpi tawh lei kawhawm sung mah pan Pasian zong ahih manin Pasian mu takpi hi. Tua ahih manin teci ngah ahi ve. Tusun zong, tuzing zong, tusun, tuzing, deng ciang sun tawh gawmkhawm ding hi tak ciang maw taw. Pasian na lungsim takpi tawh na zon leh lungdam san ciah ding hi ci. Mi na zon leh bel maw, na gen ding tuamtuam khawng, na phun ding, na tau ding tuamtuam khawng omsa khawng a ciah kha ding na hi ve. Pulpit tunga te mahmah a tua cia bang a bang, tuate zong lo ding. Tuate zanga Topa zong ding. Halleluiah. Topa nong pulak ding, tu nong pulak lak ahi ve a thute. Deng ciang a i siate, i siamahte, i worship makaite, a kipan a tuamtuam hong zang to ding. Tua hi tak ciang tuate tungtawn ah, aw Topa, hih tungtawnin na hoihna musak in, na itna thuk zong hong telsak in, na vangliatna hong ngahsak in, hong musak in. Halleluiah. Praise the Lord. Tua dingin ah i lungsimte kiging ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa in dawng ahih manin a launa khempeuh panin honkhia ci. Lauhna khong na neih leh maw, Topa zong aw. Lunghimawh khong na neih leh maw, a phi pen bang, Pasian zong aw. Pasian mu lecin na lungnuam mahmah lel ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah, aman a nuai-ah Pasian na zong ahih man, Pasian tawh na kimu, Pasian tawh na omkhawm ahih lam tel mahmah ahih manin ah, aman Topa min na phatin kei hong honkhia hi. Amah en un la ci. Topa en un. Maitai un. Khat le khat na giate zong na maitai limlim in la khatvei. Lawm aw, na maitai nan kei hong suaktasak maw ci-in na kiho sin uh a le. Halleluiah. Ka cidamna, ka thahatna, ka vitamin pi hi teh na kici lai dih maw. Maitai ding, biakinn khawng pai-a gum ngeungau lo ding. Halleluiah. Amen. Ka laisai ka puanpho man lo khawng cici lo ding, tuate koih lel. Kikhop tuak ciangin ah, bang a nin i tam ci khawng ngaihsunsun lo ding. Tua pen a tuak cianga nek dih hi lel. Inn nuai tuaksuk na duh bangbang order hi ziau, sum a hi zahzah pia phei. Maitai ding hi mawk hi. Topa en ding, maitai ding. Praise the Lord. Hih tengah David i nuntakna en lehang, amah la kumpi na lo, a galtai hi lai maw taw. A gam pana la galtai, a galtaina mun pa galtai kik hi lai, a tawpna leihawm sungah. Ei bang hi leng bang hi ci zen tam. Maitai cih thadah. I thum nop tam in ci, i sak nop tam in ci, i cih nop tam in ci. Ute naute, tua sung mah panin Pasian itna mah ngaihsun in. Topa in ah tua mun pan nuntakna hong kop lai khong mah lungngai in, hong itna thute mah lungngai in a maitai zo dingin ah mimal khat kim Topa kha in hong lawng ta hen. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding ci. Pasian a en mi, mate, Topa en a a lungkim a maitai mite pen a mai uh zum ngei lo ding hi lel mawk ahi ve. Na maizat na zum nop kei leh Topa en o, mi na en leh na mai zum ding hi. Maw, mi khawng i muan luat takteh, mi mai khawng i en luat takteh i mai zum thei. I deih bang hopih kei leh, ng dawng kik kei leh, a tuamtuam ci mai ni, bania bania he, tuate ng lem kei leh i mai zum lel ahi ve. Tua hi tak ciangah kua en ding ci, Topa en in ci ahi ve. Tua leh na mai hong zumsak ngei lo ding Pasian in. Bang hangah na mai zum, bang hangah kisuang, Pasian en lo na hih man ahi ve. Amen. Na gamtatna zong Topa en o. Maitai o. Amen. Tua hi leh na mai zum ngei lo ding hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam ing. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a haksatna khempeuh panin amah honkhia hi. Maw taw, Hin amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphualsat ah amaute a honkhia hi. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphualsat hi. Ute naute, Pasian i hoihna teci khawng zong i muh nop leh maw, aw Topa nang ton, aw na tel nop leh Pasian na zahtak zong kul ahi ve. Amen. Zu dawndawn in ah, ahih kei leh mi khawng peuh gen siasian Topa in ngompih lua ci bang om ngei lua ahi ve in ah. Lawhcing bel kilawhcing peuh. Hin tua lamsang pen. Ahi zongin ah, hih tengah en khawm leng Pasian a zahtak a, Pasian deihna bang a nungtate maw, Pasian gen bang a nungtate, Topa hoihna a gen ding uh bei ngei lo ahi ve. Phunphun ding sang a phatphat zawte e. Thumthum ding ta, thumthum ding khawng sanga Pasian hoihna mah a pulaklak zawte e. Amen. Ama duh ama deih teng a nek ding sang Pasian deih, Pasian hong cih teng mah a mang zawte e. Ama ut bang nungak tangval tawh kikholh ding te sangin Topa tawh kikholh mah nuam a sa zawte e. Pasian a zahtakte kimah Topa vantungmi, Topa in hong ompih lam mahmah zong teci kingah tawntung hi vaw. Tuate ci i pan ding, i gen ding thu om den ahi ve. Bang hangah mi thu khawng peuh hong gengen na hiam cih leh Pasian tawh kikhawl lo hi kha ding hi ci. Topa in hopih ta hen. Tua Topa zahtak ding hi ngiat. Na gamtat, na kampau, na hihna khempeuh Topa na zahtak leh ci, aw Topa hoihna, Topa vangliatna, Topa in hong ompih lam, itna Pasian a vanglian, haksatna pan hong honkhia Topa, hong kem Pasian ahih lam pen teci Topa in hong lak tawntung ngiat ding hi. Giatna panin ah pai ni. Ina, giatna pan 10 ciang. Hih bang bel i simsim mah ta hi na, i gengen tha i kipiak, i thangah mahmah Lai Siangtho hi na. Topa tawh kikhawl phot unla ama hoihna thei un ci. Pasian hoihna na theih nadingah bang ci ding? Kikhawl phot un hi mawk ahi ve. Nang tu hing sang pa, Topa tawh bangzah kikhawl khin? Na Facebook tawh bangzah vei kikhawl a hong pai? Zingsang na thawh a Topa tawh na kiho hiam? Na kikhawl mah hiam? Ahih kei leh, na phone man pah a, na Facebook na online lem pah na hiam? Zezen ahi ve lem di maw. Kikai ei ciangah lem khat mai ve laibu bang lem a ta. Tua tengteh, tu zing mahmah pen na kikholhpih kua? Maw. Zingsang Topa mai zongah lungdam nek na ko hia leh, na kiho khawm hia leh. Hih tengah bangci, ama hoihna thei un, amah a bel mite mi lungdam ahi hi. A hoihna na theih nop semsem le maw, zani a sang Topa nang hong tel zaw nuam ing na cih leh, amah tawh na kikholh loh phamawh ahi ve. I kikholhpihpih mite i a zia, a dan, a duh, a ut dan kitel ahi ve. Topa zia le tong na tel nop mahmah leh, na zia na tong hong telsak in, na lunggulh na pulak pen maw, kikhawl lecin tel ding hi ci. Amen. Ama deih bang na nuntakna zong Topa tawh na kikholhna hi lo hiam? Na thungetna, Pasian kammal na sin mahmahna zong ama hopihna aw i zakna, amah tawh i kikholhna mah hi lo hiam? Halleluiah. Thu gen in ah Topa tung na kiko takteh, nang i thu teng ama tungah a pulak a ko hi lo na hiam? Maw. Nang amah na hopihna hi lo hiam? Tua pen Pasian tawh na kikholhna hi. Nisimin Topa deih bang na nuntakna pen amah tawh na tonkhopna hi. Halleluiah. Amah tawh lam na paikhopna hi. Tua ahih manin Topa tawh kikhawl peuh lecin bangci, ama hoihna mu ding. Amen. Ei pen a kikholh ding ut loin mu ziauziau nuam hi ve. Aina, kikhawl ding hi ngiat hi e. Tua i hamphat dan, Topa tawh kikhawl ding cih zong, ei, i kingaihsut tak ciang en nong, i kikholhpih nop om, i kikholhpih nop loh khawng om hi ven maw. Aina. Hei la ci ngam tak lo. Aina. Tuate tawh hi leng hi liai lua i lua. Tuate siangtho kei lua. Dak lo mahmah, zekai lo mahmah ci a kipan i kikholhpih nop le i kikholhpih nop loh om ahi ve. Ahi hang Pasian in ei a neu pente nangawn hong kikholhpih nuam cih pen bangzah tan hampha hiam? Maw. Hun a pia zo lo ei hi zaw sawp hi ve. Topan bel a hun hong pia zo lua, hong kikholhpih nuam lua, hong hopih nuam lua. En hun ngah lo. Ama mi siangthote aw, Topa zahtak un, bang hang hiam cih leh amah a zahtak mite in kitangsap nei lo hi. Halleluiah. Pasian a zahtak mite in ah kitangsap nei kei ci. Amah i nuntakna ngiat pana maw, galtaina, a gentheih haksatna dum sung pana pen hi lo. Pasian a deihna, Pasian a zahtakna, ama gen bang a manna pen amah a lungnuam mahmah lel e. Tuate ciang kitangsap nei kei ve aw. Dum sunga om hang, kawhawm sunga om zenzen hang, Topa tawh hi peuh le nuam lo ve aw. Mawtaw nih le thum nei lungkim tuan lo. Mate, inn sum tampi nei, ta inn tampi nei, a lungnuam thei tuan lo. A hiang Topa a zahtak a Pasian deihna bang a nungtate maw, ahihna bangbang a lungkim hithiat thei bang Pasian kiang pan lungnopna, peace a ngah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, aman hih tengah a genna ken 8 pan 10na ka et tak ciangin a nuam mahmah, joyful mate, a lungdam mahmah, nuntakna nop a sak mahmahna pen mite tungah hanthawn kik. Tua dingah zong mite zawn kik ahi ve. David in maw, bang hang amah pen Topa tawh na kikhawl. Aman Pasian na zahtak ahih tak ciang tua nuntakna pen nuamsa lua. Nuamsa lua ciang pai dih ve ua. Topa tawh kikhawl dih ve ua. Pasian zahtak un aw. A zahtak ten kitangsap nei lo ahi maw. Bang hang Pasian nei khin ahih manin a vek a kicing mawk ahi ve. Neih bangbang tawh lungkim thei, Topa sungah nuamsa thei cih khawng Topa kiang pan bek pai hi. Topa in hopih ta hen. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, a hat penpen a cite no, gilkial hun thuak inteh, zawm hun nei inteh, mate. Gam sungah ganhingte kumpi ci-a, video bang en le hang in ah, sakolte in, bangteng ci ding ei a, sakhite in hi ta leh, sanam a tuamtuamte in ah, humpinelkai khawng a muh leh lauh cih tak a lau ahi ve. Sahangte la lau ei, gialbemte la lau ei, gamuite la lau ei. Mate, sasial ne, gan a man tuamtuamte nangawn in ah, a humpinelkai pen a lauh mahmah kumpi, gam kumpi, ganhing kumpi khat. Ahi hangin ah tuate nangawn zong bangzah tan a hat hangin gilkialna thuak ding hi. A thau a bei hun om ding hi. Ahi zongin bang ci ei ta? Ahi hangin Topa a zongte na hoih a kisap uh om lo hi. Halleluiah. Kua a zongte ci ei ta? Topa a zongte hi mawk hi. Pasian na zon pen a man ding thupi ahi ve. Tunin biakinn nong paina pen Topa na itna, Topa na ngaihna, Topa a zongin hong pai hi mah nite. Ute naute, mizong khawngin hong pai bek ken aw. Topa zong phot lecin Pasian hih sung khawng pan zi hoih pasal hoih hong musak ding ahi ve. A zi hoih pasal hoih zong bek a nong pai, Topa tawh na zon kei leh lah lemsei mahmah lo ding hi lel. Tua hi tak ciang bang ci, Topa zong a hong pai photphot in Topa in tua sungah na hoih ahi na kisap pen hong gelsak ding hi. 8na pan 10na, tua ciang ci nei gen nop tam mahmah leh 22 ciang hi maw, kai te maw? Hi na, 11 panin 14 en leuleu ni. Tate aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu kong hilh ding hi. Nopna na neih theih nadingin nuntakna le khansauna a deih kua ahi hiam? Mate dotna. Siatna ding panin na lei kem inla, zuaugenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in, kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Hi mawk ei. Hih sung teng thupi mahmah ei. Tua ahih manin ah hih, bang gen nuam hiam cih leh hih tengah thulu kong guat pen Pasian mite, Pasian tate tungah a thuhilhna. Tuni ei bang hi leh ei teng tungah thuhilhna, vaikhak genna na hi mawk hi. Tuate tungah bang kigen hiam cih leh nuntakna le khansauna kua tengin deih hiam? Maw? Cidam ding, nungta ding, khansau ding, lungnuam ding, kua teng ut? I haksat ciang leitung zong ning lel ing, si nuam ing i ci sa mah. I lutang na leh pala mah hi zel mah te, Panadol mah hi zel sa mei ve ute naute. Pite khat bang kisih bawl sawm in ah zan a, kei kuaman hong ngai kei, kuaman hong it kei ci in ah, a kisih bawl ding a, zan a a inn pan a paikhia in lalcin khat tawi hi ci. Tua le khat in hopih in, pi nang ko pai ding na hia ci. Hong en ding zong om kei, kuamah it zong hi keng kei. Ua ken dang panin va tuaksuk ding a ci hi veng aw, a kisih bawl ding in. Tua le bang tua lalcin bang hangin ah tawi na hia a cih leh lamsik khial kha leng ci e. A sep sawm ten kisih bawl sawm in a hia, a sik khial a khek ding khawng lau maw? Tua ahih manin ah ute naute, nuntakna khansauna cih pen thupha lian mahmah hi a, mi kim in zong deih hi. Maw, nungta ding, khansau ding, i cidam ding, i lungnuam ding. Aw, van hauhna kei ahi zo, vantungah inn khat nei ing. A kipan vantung nopna, i lungngaih ciang nuam lo mahmah. Ahi hang a pai masa ding kingah zo nai sam lo mate. Kei va pai phot ning in no, tua khit ciang ci dan om nai lo ahi ve. Hi na, kibawlbawl in a tawpna i lem nawn loh tak ciang, Topa'n hun a sak tak ciang kipai hi mai in maw. Ei hun dan hi leh bel ki-um ngeingai lai ding hi in ah. Tua hi in ah hih tua nuntak le khansauna kuate in deih hiam ci. Na deih leh Pasian zahtak in. Halleluiah. Pasian zahtak in i cihna pen na nuntakna, na gam na leitangah nunta in nuamsa in na khan a sau nadingin bangci thuhilhna sungah, na nu na pa na zahtak leh na khansau ding hi ai na. Tua tak ciangah hih tengah Moses thuhilhna hi maw ka cih, thuhilhna Lai Siangtho sung pen hi lo. Moses in a genna, gam nuamah tengin na khan a sau nading mate. Hi in ah, thupha na san nadingin ah na nu na pa zahtak in ci ahi ve. Tua Pasian na zahtakna le Pasian kam mang ding na hi ve. Pasian kam, Pasian gen na man le aman tua sungah thupha na koih khin ahi ve. Amen. Vitamin tampi, glucose tampi na kikhai zawh mana a cidam a thahat ding hi lo, a khansau ding hi lo, a hoih pen tawh kibawlte zong a hun a tun takte pai lel ei. In tua mah bangin ah ute naute, nuntak khansauna kua tengin deih, Topa zahtak in. Halleluiah. Tua tak ciang kep ding khat hong gen ei. Bang kem in ci ai ta? Na lei kem in. Hong dawng zel leu cin ka ut hen, kei gen zak nopsa lua hi ni ute. A hoih lamin lai ngei. Lei kem ding ci ngiat mawk ahi ve. Bangci danin kem ding? Thusia gen nading pan ahi na. Hi na, koi, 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 en lai ni, om nan ci nun. Siat nading pan na lei kem in. Lei i cih siat nading i cih tak ciang bang ci? Thu gen ding, pau ding cihna hi mawk ahi ve. Numeite bang a sih khit, tawmvei khit tak cianga a lei si nai lo ci zen ahi ve. Pasalte tawh kibat lohna ci. Numei pasal sihna a lei uh si nai lo hi ci. Lum lai. Gen nop vaikhak nop khaw nei lai inteh. Sai nop tuamtuam khawng. Ahi hang, hih tengah a tu zihziah online pana ngente khawngin i lei pen Topa phatna hi ta hen. Topa hoihna a phe ziahziah, a kilok ziahziah leite hi ta hen. Amen. Paipak dih ve, hua pen a puansilh tawh bangci kawng lo koih lel. Praise the Lord. Na gen nop le kilawm tak hei ci lel ding. A puan le nik kikaih kei khaw ci sese lo dih, halleluiah. Leilawi mahmah kawng ci. Tuate ciang lei kem ding hi hang. Tua lei kep cih pen siatna gen nading lei pen kem ding hi hang. Mataw, tuate ciangin ah na muk kem in ci leuleu. Lei muk. Bang kem ding? Zuau gen nading pana na muk kem ding. Amen. Papi lamte nong dawng ei. Hih lamah papi hong pawlkhat tua maw, Pa Thang Boih, ei lian maw kai ve. Hi na. Tangval khong sa kei vo. Kei nidang khat tuak khial ngei in maw, vaisa mahmah in ah. Nang sang kah lo maw ci ci kha in ah. Thungen vak nai lai lai. Amah ei sang na senior zaw in ta khong na nei lai in maw. Ka theih cia kisuang peuhmah kai ve. Amau zong tangval na sa kei un, Pa Thang Bawite khawng. Hi na, zuau gen nading pan na muk kem in. Amen. I hi zo dia guai. Nisimin hanciam ni maw. Nisimin kisiansuah na lei na muk na siansuah thupha na pia, Topa phatna, Topa hoihna. Pasian bawlsa mite gen siasia lo, phatphat pah tawitawi, gengen ding, a hoihna gen ding, tha pe ding. Halleluiah. Tua ciangin ah siatna pan kihemkhia in ci. Siatna pan kihemkhia ding maw. A hoih lo, siangtho kei, tua ci leng, tua ci leng, gamtat hua tawh kikhawl leng hoih lo ding hi. Siatna hong tunpih ding hi. Hih munah om om leng kei mahmah zong tusuak kha ding, lumcip lai ding, apcip suak ding cih khong na kitheih leh tua mun panah kihemkhia ding hi pah lel ahi ve. Mi hong kaihkhiat khong ngak lo ding. Tua pen Pasian tanu tapate ei tia ding hi. Aina, mi hong zotzot khong ngak lo ding. Oi, hih munah om om lai mawk leng, innah om om lai mawk leng, lumcip leng, tucip leng, kei bel apcip mawk ning ei, a tawpna muat lai, uih lai ning ei. Mataw, na kitel a le tua mun pen bangci, nusia ding, paikhia ding, kihemkhia ding hi pah lel ahi ve. Topa hopih ta hen. Nungak tangvalte zong lawmte ahna lua tam hi. Maw, hi na, ahna lua inah, ka ahna hanga hih teng piang e khong a ci zong om thei ve. Hi, nidanga mataw, ciamnuih le cihtaka kigen ahi takpi ngei dan hi tuak hin. Tua ciang tangvalte khong zong, pawlkhatte khangnote nong gen inah, i lawmten zu dawn ding khong zot tak ciang inah, a zu bung om in kidawn lo in, a yang i lawmten zot takte ahna lua in ka dawn kha hi ci. Tuate khong nusia lel ding, mudah lo ding, hot lo ding, kih lo ding. A yang tuate tawh kikhawl lecin bangci, nang siatna sung tunpih ding. Tua hi tak ciang bangci, tua mun pan kihemkhia ding na hi ve. Topa hopih ta hen. Aina, na lawm na gualten siatna a hong tunpih ding ahih leh kihem photphot ding. Thu ngen, Topa tawh tonkhawm phot. Nang le nang, na kimuan Topa tawh hi zo ta ing ei, vuate tawh kikhawl leng amau mahmah khel zo ning ei cih na kimuan leh bek pai pan. Topa in hopih ta hen. Tua mateng peuhmah hong zot sima zui ding na hih leh khawl phot, mudahna hi lo, huatna hi lo, elna hi lo, kihna hi lo. Bang hang? Siatna sung tunpih ding ahih man hi. Tua mah bangin ah hoihna sung hong tunpih dingte tawh zong kikhawl siam in. Topa in hopih ta hen. Tua tak ciangin ah kilem nading hanciam in ci, hanciam ding pen bang? Kilem nading, mi kitot nading, kimuhdah nading, mi ki-etsat nading khawng, mi kihuat nading khawng a gengente hi lo ding hi hang. I hanciam ding pen bang ai ta? Kilem nading hanciam ding. Tua pen bang ci? Phak mateng a delh in ci mawk ahi ve. Nisima na zawh mahmah kei leh nisima hanciam dingin delh teitei ding hi mai. Aw, kum tua zah pai ta, ni tua zah pai ta, ka ki-ap zawh phamawh lo. Pai teitei, delh teitei, na phak mateng. Bang ci a khawl pan ding? Na phak mateng delh in ci mawk hi ven. Amen. Na phak mateng na delh ding hi pai ve. Na tavuan pen bang na sep ding, na hih ding pen, na hanciam ding pen, kilem nading hanciam dingin na phak mateng a delh ding tua thu pen. Nakpi takin ah lungdam ing ei, ka laisai ka gen nop tam ei. Hi in 15, 16. Ina i kituak lian dih maw kai ve. Topa mit in thuman mite lamen a, amau kikona lamah a bil a ngat hi. Siatna a bawl mite hih leitung panin a kiphawkna, a kisuktat nadingin Topa in amaute a langpan hi. Hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh Pasian muhna, Pasian mit nuai-ah mihingte siatna gamta, hoihna gamta, a vekpi a, a neng a tawng a kuaman mu kenteh na cih zong kuan mu? Pasian in mu ahi ve. Tuate ciangah siatna na gamtatte lah mu ei, thei ei, kiciamteh ei. Hoihna na gamtatte lah, phatna na gamtatte lah kiciamteh ei. Tua hi takteh nang bangci Pasian mit nuai-ah, Pasian muhna nuai-ah bangci gamtat ding? Amen. I siate muhna khawngah i hut bang kigamta sam lo aina. I nasepna, i boss-te muhna khawngah i khe khawng i khuang zelzel na. A bel pen dan a gamta kei ve. Hanciam kei zong bel mah hang ei, ei bel maw. Tua hi na, tua hi leh Pasian in a sia a pha muhna amah i mit nuai-ah om i hih leh. Amen. Topa in hopih ta hen. I gamtat dan ding thei ciat ni. Halleluiah. Tua ciang 17, 18. Huhna a ngen dingin thumante a kiko ciangin Topa in za, haksatna khempeuh pan amaute a honkhia hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zan gawpte a hon hi. I et tak ciangin ken bang thu in hong gelh se ka hiam cih leh, amah i nuntak zia i et tak ciangin a kiniamkhiatte pen Pasian in kem. A kiniamkhiatte pen Pasian in huh, panpih. Mah tawh, huhna ngen cih takte bang ci? Topa mai kei hi zo kei ngei a ci ahi ve. Topa tung huhna ngen ahi ve. Kiniamkhiat. Kiniamkhiat nuam kei leng mi huh ding khawng i utna ut lo, la zo lo. Ei le ei a hanciam hi teltal kei i ve maw. Topa mai kiniamkhiat suk ziau e. Topa kei hong huh aw. Halleluiah. Nang tha tawh na zawh lohte khawng om teltal lo ding, na lungtang kitamsa na, Topa kei hiam ngei. Kiniamkhiat suk ziau aw. Topa kiang pan huhna hong pai ding hi e. Amen. 19, 22. Oh, a tawpna man lian ding ka laisai. Hi na. Hua teng a cin pian le bel hi lam en nawn lo di pian hi na. Ci khat hi. Tua nga hi lam hong a pianpian ta ka hi maw. Hih Lai Siangtho i et tak ciang thuman mi thuakna ci. Thuman mite ci maw, thuman mi ci. Khat maw, nih maw, bangzah? Tampi maw? Thuman mi a cih nopna khat gen masa hi maw? Khat gen masa. Thuak a a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in a honkhia hi. Amah in thuman mipa kem a, hih tengah bang gen, bang tawh khup diam cih a guk khat zong kitan lo hi. Siatna in migilote that dinga thuman a mudah mite gim kipia ding hi. Kua gen a na mu a tua? Nakpi a gen pak vok, ka hun bei dih ta. Kua gen a na mu a? A patna tawmcik an gen ka hi maw? Jesu lim hong gengen ahi ve. Halleluiah. Jesu lim hong gengen hih mun panin ah i et tak ciangin John a lian 19 a neu 36na, bang hiam cih leh a guh khat beek a kikuaitan kei ding hi, ci-a Lai Siangtho sungah a gen bangin a tun nadingin hih tengah kibawl hi, ci. Topa in hopih ta hen. A tawpna ah hih Late sungah pen maw, Late sungah pen Jesu thu tam veipi na gen, na lakkhia pahpah ahi ve. Tua tak ciang hih munah thuman mipa a cih pen Jesu hong gen nopna, limlakna, hong genna hi a, tua sungah a guh kitan lo ding hi. Mate hin, cih khawng a kipan na gen in a nuai bang na gen, siatna in migilote that dinga thuman a mudah mite in, Ama thu a um lo mite ni tawp ni takteh gim thuak pelmawh ding ahi ve. Pasian tawh kikhen tawntungna sihna hell a pai takpi ding e. Siatna thuak ding uh e tua bang mite. Pasian na um nop kei a, na awlmawh nop kei leh, Jesu na man nop kei a, Jesu thu na man nop kei a, ahih kei leh Jesu na up ngam kei a, Jesu na up nop kei a, na ut banga na nuntak nop a awlmawh lo, nuamsa lel na om leh ute naute, hih tenga siatna a gamta migilote, thuman a mudah mite bang kha ding i hih manin a hun om lai-in Topa kiang i zot ding kideihsak hi hang. Amen. Bang hiam cih leh a nuai-ah Topa in ama nasemte honkhia, amah a beel mite khat beek gim kipia lo ding hi. Jesu Honpa Topa in sangin ama sepna umin a muangte, amah Honpa Topa in a um a sangte khat beek in a lian a kangto khop mah in mawhsakna thukhenna thuak lo ding a, gim kipiakna sungah tung kha lo ding hi. Tua pen Roma lian 8 a neu 1-na ah, ahi zongin tu-in ahih leh Khrist Jesu tawh i kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh i kipelh hi. Halleluiah. Jesu tawh a kipawl mite, hih thuman mipa a cih Jesu a gen pen, Jesu tawh a kipawl, Jesu a um a sang mite pen bangci, tua siatna thuak kha lo ding hi. Tawntung gimna thuak kha lo ding hi. Halleluiah. Tua thu tawh hong khupse hi. Tua ahih manin ah tua gim kipiakna sungah a kihel lo dingin ute naute, tuni-in sun ciang deng ciangin ah zong na lungsim kongkhak Topa na hon in. Topa na hong sem peuh leh na zakna neu khat kammal khat pan hong khel thei lua hi. Halleluiah. Na lunggulh mahmah ding kisam hi. Dangtak in, lunghimawh lo in ah thuman a awlmawh lote bangin om kei in. Thuman i cih Topa hi. Praise the Lord. Thuman thutak pen amah hi. Tua ahih manin Jesu um in, Jesu sang in, hih siatna panin ah Topa nang honkhia ding hi. Hih tawntung gimthuakna panin Topa nang tawh hong kipelsak ding hi. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. Lungdam ei, tua zah ci ni ei, worship team te khut pen a tawh muak khawm ziahziah ni ei. Wow, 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 wow. Halleluiah, halleluiah. Yeah. Zam nop hia? Sa David in ang sukiau mede. Tua sung pen maitai kei teng cici e ka kiangah. Kei tua, kei la maitai kisa, a hiang mang muna maitai lo dan kai ve. A bangci ngeuh ngauhna le. Ahi zongin ah tuni na Pasian kammal en mete. Topa en a maitai ding ci ngiat. Amen. Eite pen a kha kunkun dingte hi lo hang a, eite hong ompih i Topa pen a gualzopa, a thahatpa, a vanglianpa, na khempeuhte tungah thunei i Topa a neite i hih manin ah maitai takin a nungta a, maitai taka Topa en a, maitai taka a gualzo ngiat dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tu zingsangin ah mete, September kha kal tawpna bang hi ta mete, 2024 September kha bang zo to ding Topa na cidamna teng pia i Topa hoihna hi. Eite hatna hang hi kei, eite siamna hang zong hi kei, eite kisep zawh bawl zawhna hang zong hi lo a, i Topa hang ahih manin ah a galhang Jesu mah pahtawi ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin ah i biakinn ah a galhang Jesu ci-in ah thum vei awng khawm masa ni maw? Khat, nih, thum. Galhang Jesu, galhang Jesu, a galhang Jesu. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. I Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw? cinna Jesu suangpi, kip in kiling ngei kei. Jesu pen misuan den ni, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei, Jesu in ka khut len. Lungsinnate tuihual bangin hong nop sawn e, ka cinna Jesu suangpi, kip in kiling ngei kei. Jesu pen misuan den ni, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei, Jesu in ka khut len. Ka kim suangpi Jesu, keima cinna hi, leitung haksatnate tung ka gualzo hi. A kilsuanpih tungah i dinna le nang hong kilaptohna ding ahi hi. Amen. Nang hong thahatsak ding haksatna ahi hi. Amen. Nang hong lungnuamsak ding haksatna ahi hi. Amen. Nang hong ngahngahtak ding tua haksatnate ahi hi. Jesu sungah kimtakin ding ni. Jesu sungah lungdamna tawh kimtakin ding ni. Halleluiah. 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 Tua Jesu i muanna te, i lungnuam den in, i mai hong daisak zo ding, hong gualzosak ding tua Jesu bek ahi. Halleluiah. bek muanhuai hang. Na thanem ni, na bah ni, hong thahatsak ni, hong thakhauhsak ni, a muanhuai penpen tua Jesu. A manpha penpen Jesu. ci ta in. Aw thanem mite tungah hanthawn hong ci ta in Topa. Lungdam ung ei Topa, na hoihnate kong phat uh hi. Na liatnate hangin a nuam ung Topa. Na khempeuhte sangin a hoihzawkna, na liatzawknate hangin a ka nuam uh hi. Na tate tungah Topa, nong itna kip tawh Topa na tate hong len inla, tuni-in ah Topa biakpiakna hong lui na tate sungah kote ading kisam thu le late hong kipulak ta in. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Nangmah hong gamtang inla nangmah hong kipulak ta in. Kote ading kisam thu le late hong kipulak ta in. Kote tawh kihel thei lo nasepna omte hi zongin ah, damlohna hangin ah, buaina tuamtuam tawh biakinn hong tung zo lo na tate hih mun panin ah ka phawk uh hi. Na tate tawh na omkhawm inla, nangmah ompihna, nangmah Kha Siangtho tha tawh na tate, aw, tai tampi hong tonpih lai inla, thahatnate Topa hong gotsak lai ta in. Damlo mite tungah damna hong piaksak ta in. Ka phawkkhak loh ka mipite sungah Topa, thong sungah omte, zato inn a omte, nangma ompihna na ngahsak inla, damlo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Thong sungah omte nangma Kha Siangtho ompihna thahatnate na ngahsak inla, nangma hoihnate hong kilangsak ngiat ta in. Na maiphate na musak inla, nangma kepbitnate na ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa biakpiakna sungah phatna biakpiakna tawh nangma tungah hong kilui na tate i lunggulhnate hong pia inla, kote kisap Topa, ka kha ding, ka lungsim a ding, ka pumpi taksa ding Topa, a kicing takin ah Topa nek ding dawn dingte hong pia ngiat ta in. Hong pulak ding na tapa Sia Sum hangin zong ka nuam uh hi. Na tapa tung pan Topa hong luang khin ding na kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangman na tate kisap thu le late kipulak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin nangma tungah lungdam ko in, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh na khut kuak man in sa-ap in, Jesu min tawh na tate khat le khat thupha kipian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. A lem thei pen in ah i tutnate bawlkhawm in ah mate. A nung lamah tutna ngah lote a mai lamah mate tutna awng ahih manin ah, hehpihna tawh tutna na kiangah awng zenzen leh na khut na lam inla, tua khut kilapna munte ah mate a nungah tutna a ngah lote hehpihna tawh a mai-ah hong pai vo. Tutna a mai-ah thum, li, nga. A mai lamah li awng lai hong pai vo. A siate na hehpihna tawh na hul la mate, tutna awng peuhmah hawmsak lo in ah, inn tung lamate zong kiphawk mahmah hi. Amen. Topan i omna munah a tung ahi zong a nuai ahi zongin ah Topan a kibangin ah amah ompihna ngahsak ngiat ta hen. I Topa hoihna pulak khawm dih hiang. I Topa hoih lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa na hoih lua hi ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Topa na hoih lua hi. Nang le kei innkuan sungah i sepna i bawlna sungah i Topa hoih ngiat hi. Leitungah thu tuamtuam mate, guahtui hangin ah, huihpi hangin ah, mi tampi takin ah genna, gilkial dangtakna, supna, baina tampi tak thuak hi. Tuate sung panin ah zong Topan amah a um mite, thu um mite hong kembilh lai hi. Halleluiah. Nang le kei zong tua sungah kihel kha lai hi hang. I Topa hehpihna hang ahi hi. Halleluiah. Late 23 tang 1na hong zui dih vo leh. Topa pen tuu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Amen. Khutbetna i Topa pen hi hang. I Topa in hong cing man, hong kep man ahih manin ah tuni-in amah min phat thei lai hi hang. Amah biakhawm thei lai hi hang. Zan khat thu in ah Malaysia gam zong tuicim in hong tum thei lua hi. Huihpi in hong nawk thei lua hi. Topa itna le ama hehpihna in hong kem lai hi. Halleluiah. I lawmte, i kiangate deih takpi in ah mate, i sungtawng panin ah maitai in ah mate, nuihsan in ah, lawm aw, Jesu it penpente hi teh ci-in ah, na na maitai uh. Jesu it penpen pa, it penpen nu hi teh. Amen. Na maitaina in pen na kianga khatpeuh suaktasak ding hi. A lungsim dam lo khat damsak ding hi. Halleluiah. A thanem mi khat thahatsak ding hi. Amen. Tuni biakinn ah kihel zo lo nasemte, dam lote, vai tuamtuam tawh om mite a dingin ah shalom cihna khat vei a ngaihtakin ah pulak ni. Khat, nih, thum. Shalom. Amen, amen. Topa'n i omna mun ciat ah shalom nopna hong tungsak ngiat ta hen. Topa hoihna pulak lai ni. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin dam hi ci-in ah upna tawh thum vei pulak ding hi hang. Amen. I ngah dia? I Topa tungah mate lungdam kohna zahzah i awte ngaihsak in ah, Jesu hangin ka kha dam hi. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksate dam hi. Nong piak thuphate dam cihtakin dam hi. Khat vei lai tawpna. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Amen. A cidam ngiatte hi teh. Amen. Kua hangin? Jesu hangin. Halleluiah. Ka laisai tua teng pen vitamin A to Z hi zen ahi ve. Zatui sai a lei leng pen tampi bei ding hi. A hiang upna tawh na pulakna in ah Topa'n man piak kul lo. Halleluiah. Siavuan teng piak theih loh damna. 100% hi lai ve. Tua pen Topa'n hong pia hi hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tuni lungdamna thu hangin ah ei kiangah mate hong pai i siapa Sia Sum le hong paipih a Sia Khai zong hong ding hen la. Amau mate Sia Sum bang Malaysia hong pai simsim in ah pawlpi hong it ngiat in ah mate hong bang tangtang, hun hong pia tangtang hi mah, nakpi takin lungdam hi hang. Tua ahih manin ah i siate thupha pai ding hi hang. Pasian mite thupha ngah in ci-in ah i siate hong ding hen la mate i khutte zan in ah i siate lam ngat in ah Pasian mite thupha ngah in, ngah ta un ci-in ah thum vei pulak ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei le siate, Topa'n thupha hong pia ta hen. Nuam i sa hia guai? Tuni ZCA pawlpi ah khatvei biakpiakna kong luina hi a ci om khak le hehpihna tawh i khut teng lam dih vo, inn tung lamate zong i om hia? Ka laisai nuam hang e, hehpihna tawh ding mai ve vua, mi bangzah pha hia? I melte mahmah kimu nuam hang e. Ina, kimeihsetsak nawn kei ni na mate. Dinte a kiangate na, a minte uh lo ina mate, na na dong unla, na na len unla, thupha na na pai ding hi uh teh. Hehpihna tawh ding lai unla. Pasian mite thupha ngah ta un ci-in ah khatvei bek mate, a ngaihtakin a ci ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. A kiangate a min ciat uh tavuan na la unla. Amen. Dinte pawlpi bup theih dinga no tavuan na na la ding. Amen. Kizelsak ding hi mawk ahi ve. Amen. Inn tunga omte zong mate, mi thak om khak le Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen la. Hih mun pen no inn ngiat ding. Amen. Topa tawh na kizopna, na suahtakna mun ding Topa'n ngisak ngiat ta hen. A thei kha lo om khak le inn tung hi a, a tung lian ah mate dawn tui, tui siang zong om, washroom zong om, inn tung pen ah zong om. Ahih manin ah suakta takin a kizang thei hi cih tua a diakin a maithakte a ding kigen nuam hi hang. Topa'n mimal kim hih mun ah hong pai le hong pai zo lo a tate Topa'n a kibangin a thupha hong pia ngiat ta hen. Ina, i hunte a ban a pai ni ina, i bulletin sungah phatna la sa ding lianpi a cih pen mate hong lem thei lo kik pak ahih manin ah worship team te kiging nading Jesu min tawh cial hi hang. Ina, khangnote le maban om laite hi zongin ah mate siapa'n pawlpi ap dinga kipan vai khempeuh a banban ina a kisam hi pah ni ina, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Pasian min phat nang nei khuai-a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pulpit awng zihziah lai guai khangnote thasan ni. Pulpit dim zihziah in a kigual ding hang a maw taw. Hi na biakinn thak tung dekdek ta. On the way lai. Halleluiah. A dim zihziah ding. Hi na gengen phot ding na hoih pen gengen gengen le a tawpna hong piang ding hi. Amen. Vaisah lua mahmah ahih manin ah, vaipi mahmah ahih manin ah khanin zong na sem hi kha ding a. Ei mahmah sungah zong uplahna ahih kei leh upzawh nawn lohna ahi zongin ah tua ci koih lel ni e, phamawh nawn kei cih khawng hong pai mai thei ding. Ahi zongin ah vantungah Pasian deihna kicin mah bang i biakinn thakah Topa deihna kicing ta hen. Khut beng cian kipsak ni, khat nih thum, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hong deihsak mahmah pawlkhat in zong uppih nawn lo. Bang hiam cih leh nang hong muang lo, kei hong muang lo. Bang hang hiam cih leh ei pen kosong i hih tak cianga leitung lam pan kosong i hi hangin ah Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua i biakinn pen 4800 kipia in ah kha khat in ah, 4800 panin ah i ap toh vat tak ciangin ah kiuppih zo het lo hi. Pia zo takpi ding na hi vuam ci-in ah saithu dingte in zong hong muang pha lo a, ahi zongin ah Topa in a vangliatna hong mutosak ding hi. Halleluiah. In ah i upnate khan kul ding. Bang hiam cih leh ei zong a aw tam za lo leng, leitung lam aw tam za lo leng i upna kiam thei mawk e. Hi na zani sung, zanal sung, ei tum tekin a kha gal kido in ah, ahi zongin ah Topa in a piang bangbang, have thy own way, Lord. Halleluiah. Na deih bangin piang ta in cih tawh Topa in daihna hong pia hi. Amen. In a siate, Zoom meeting ka na nei uh a maw. Doctor Christopher tawh, tua khit tak ciangin ah, Viva Vaisaite tawh mawte. Amau a ci la, na passport hong pia ziau un, na IC hong pia ziau un cici napi in, a taktak ding cia amau zong baihna sa hiau lo mawte. Nget mah hong nei, kalh mah hong nei uh maw taw. Hi na, tua hi tak cianga, a bangmah zongin ah, tangtung ding lamen hi hang. Doctor Christopher a ding zong thu ngetsak ni. 2016 panin ah Zomi pawlpi 40 val pen ama i min tawh covering letter hong pia in ah i biangah, i kawmte a kisuang maw. Hi na tulaitak buaina khat tuak leng i phone set ding kuamah om lo. Amah lo buang maw taw. Hi na amah pen direct in a kihopih in ah, amah tawh Zoom meeting kinei in, a huate tawh amau le amau kihosak in ah, a hoih penpen hong piang dingin lamen hi hang. Halleluiah. Ei lam pan i sep theih bangmah om lo, thu ngen ning, Topa lampi hong honsak in ci ding a. Tua pen i sep ding lian pen. Amen. Tua ahih manin ah, thungente, pawlpi a ding ahi zongin ah, hong kikuankhia in ah, thungente hong nakpi tak lungdam hang. Maikal ni nih ni khat tak thunget hong tung leuleu ahih manin ah, ni nih ni a kipan in ah, thungen leuleu ding hang a. Zingsang nai 10 le a lang lapin hong pai ding, nitak nai 2 le a lang. A utte giak suak ding. Mawte. In ah Tuesday, Wednesday, Thursday thunget khopna nei ding hi hang. Halleluiah. In ah, zani a thungente kiangah backbone, ZCA pawlpi backbone, a nungzang guhpi pen thungetna hi. Halleluiah. Muan dang suan dang nei lo, tutung taktak ciangin ah khut hawm guak i lam kiphawk mahmah hi hang. I lah ding peuhmah om lo ahih man kosong hong kicih khiankhian pen a gei cing mah pan i zak hi in ah nuam hiau lo hi. Ahi zongin ah i Pasian bek mah muan ding neih manin ah thungen ding. Halleluiah. Tua tengah hong kuankhia un. In ah i biakinn mahmah ding hi ta leh, i mailam a ding thungen khawm ding hang a, Pasian maipha song khawm ni cih tua kipulak nuam hang. Ni nih ni thunget kipan ding hang a, ni thum ni tak ciangin ah i siapa tawh home cell combine nei leuleu ding. I lawm hia guai? Tua lai munah lungdamna thu a diakin i home cell member mimal khat kim hong kaikhawm ding hi a. Zawn ngiat ding. A lawp teng bek kimumu lo ding. A na takin nong kikhop loh phamawh hi. Lungdamna thu kigen ding hong pai in ci-in ah. Tuni a kikhawm teng tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong pai zo lo i lawmte zawn ngiat ding tua zan maw. Ken off day ngah kan cihte pen zan ahih tak ciangah zawn ding. In ah, nong in ah ciang fat ah i home cell ni in ka va pai phei leh, Pa Tuang na om hia, na khut lam sin leh Pa Tuang. Ka laisai Pa Tuang Topa'n thupha hong pia ta hen. Ciang fat home cell makai pa ahi ve. Hi in ah a cih la, amau inn lam pan a zite um meeting tung ahih tak ciang a thum bek na cian lai. Thum a cian lak man a khat na ihmu khin lailai mate. Ko mi thum in a ho cell group na nei khawm hi ung. Ina, nakpi thu na ngen khawm ina, nakpi tak lungdam hang maw. Ko siate pen, sel ko pan nuam ung hong ci na om uh leh hong zasak un, pan ding. Mi nih bek i phak leh zong pan ding. Halleluiah. A kisam pen leader hi a kisam. Topa Pasian hih teng khempeuh lakah leader ding upna kip mahmah a nei, a puk vet lo, a hoi vet lo, Topa in hong zawhpih ding, hun khat tak ciang dim zihziah ding cih upna a nei Topa in leader hong piangsak ngiat ta hen. Amen. Tua leader nih a kisap mahmah. Ken ka zangah huat tengah home cell pan nuam ei na cih leh hong gen. Nih bek hi leh zong cycle tawh fiu sa tai ding, pan ding hi ngiat. Halleluiah. A mi khat veivei tua painate ki-an a hi tak ciang kipai a, pawlkhat kipai ngam nawn lo maw. Taman konok pa siamte phuaih bang. Ko giakkhawm ngeingai ta ka ciam a lem nawn mel kei ve aw nong ci uh cianga hong kipai nawn lo hi na. No lam pan na kihong mahmah le cun hong kipai ding hi. Tua ahih manin ah bang hang hiam cih leh Pasian a pen a tawmcik a citak ding. Halleluiah. Tampi hong lensak ding. Topa nih hiam a hi ngiat hi. Amen. A tam ciang bek pai in a tawm ciang tuni thadah i cih dan pen leitung a dan hi na. Tawm ta leh tam ta leh citaktak in ah mah pang home cell leader khempeuh Topa in thupha pia ta hen. Ina ni thum ni zan a khatvei combine nei kik ding hang a, tua lai mun ah bus taisak ding maw, taisak lo ding den ciang ko makai teng kimu ding. Tua khit tak ciang makai kikhawm khempeuh zong, Sia David in zong ciamteh khin teh, Sia Dang Tan zong, Sia Mah Cing Lun zong mate, kuamah na ciah kik kei un. Thupha sim meeting nei khawm ding hi hang mate. Tua tak ciangin ah sumpi sim pen i man baih leh meeting kipan baih mate. Ei a pen nuam mahmah. Lai bang tawh kipaisak leh a ut bang om phial ding ahi ve. Lai tawh paisak lo ding, pongman khatawp sial a thupha sim meeting i theihsa hi mate. Naupang vai mahmah tawh kibang phial napi in ah ahi hang hong baih lecin lamdang sa ding hi teh. Halleluiah. Makai pawlkhat pen amau meeting zong kah ngei pha lo ahih tak cianga ziauziau aw na ci mai thei. Kei bang tu zingsang lai na khak ziau kei makai group ah. Kikhawm kim ni maw guai, Solom i dam kim tek hia? I thupha sim hun hong tung kik ta ei. I kai loh nadingin upate sumpi sim pen a huh thei peuh pen huh ziahziah ni ci kai ve. Halleluiah. Ip ding om lo. Ina, koko ten thusim nei ci zong om tuan lo. Upate a man hak ding le khangno teng kahto, makai teng kahto, simpih ziahziah. A khelhna pek khat zong kiluai lo dia simkhawm ding. Tua khit tak ciang meeting kipan ding. Halleluiah. Tua din tha kipia ngiat hi hang maw. Hi na, makai teng zong tua ahih manin ah na ciah ziauziau lo ding maw. Makai cih pen mipite lakah tua kipulak hi hang e. Mai kum a kinak pan sawm mahmah i tak cianga, ahi na le makai cih pen bel nunglam pana hong kikaikai ding lo, en mi kai ding. Halleluiah. Tua ding hi ngiat hi hang maw. Tungno bang hiang nui to viau lian ahi ve. Om lo tak ciang tungno ko pai hiam ci hel kai lo pate kiangah hong zasak hiam ci. Lawmnu dam lo ci ei ci na mate. Thupi mahmah mate, thupi mahmah. A hangin ah i makaihpihte thupi maw taw. Ina tua kigen hang. A hangin ah i biakinn vaipi zong pen thupi mahmah i ta maw. Ina tua khit tak ciangin ah, thuzaksak nading khat. I biakinn nuai-ah maw, kunza pen hong san pian ta hi ve. Tua hi tak cianga hih teng pana i nuih ve va pong hanga a den ciang kinui zo lo thei maw. Kei zong kunza nak khai lo a kisa a ka kam awng lo lianga a khai ngei kai ve. A hianga kun i kidek zawh sawt ai ciah ei nangawn kikih hi ei. Tua ci leng a gam mite in a kih ding dan. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Kunza haite pen a nawl khin hi zenzen lo hi hang. Na zu thawl tawh hong pai in hong kikhawm lua in phamawh peuhmah lo hi. Ahi zongin a inntekte zakdah ding peuhmah in ah platform tung khua sia lo ding thawl sungah mate. Hih thawlte kizang. Futsal suihna bang hih thawlte zang uh ahi ve. Hih thawlte zang in ah hih a sia sin kik maw. Tua pen ei le ei kizahtakna mate. Hi na, tua kigen nuam hang hiah. Pa Thang Pu in zong na mu zel kha ding hi. Amau kunza lo nangawn i niangtui dawnna i tui thawl hawm nangawn i nusiat pen lawmten thu ka ngen uh ci. Khuang tum den, lam den, diang den kei ci-in a lawmte hong thusim hiau lo ding na hi ahi ve. Pasian thu bang genpih le ai. Nam siau cei zak thadau teng cin kha ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah tua i nuai a bus i ngak kawm in ah i niangtui dawnna haite nin bung a pai ding. I tui thawlte nin bung a pai ding. A diakdiak in ah kunza zatum cihte pawl pen ei Pasian mite i hih manin ah a kilang thei in ah, tua i lahna hi. Tua ahih manin ah hanciam tek ni cih mawte. Gen ngun het khang mawte tuate. Kei bang khat vei ka genna hi lian ei kunza tawh kisai maw. Tua ahih manin ah khatvei bek i gen hangin a thupi takin ah i san theih dingin ah zong kivaikhak nuam hang ei. Khai le, nau-ak tawh pan masa ni ei. A hangin a naupangte cing lo thei te maw. Topa hong piak tano, Pa Thangpi le Nu Kop Lekte tung pan a i san tano apna nei nuam hangin ah Tang Khai Sian Sang, Sang Sang, hehpih takin ah mang paipih vo le. Khutbetna tawh muak ni ei guai. Nu Kop Lek a pa bel na sem i khan cei maw taw. Hi na. Sang Sang hi ei, Tang Khai Sian Sang. A mel mipi teng lak in lang. Mipi teng khat vei khutbetna pia ziahziah nei Sang Sang. Mel hoih mahmah i mu khinkhian na sil vai maw taw. Hi na, Nu Kop Lek. A bangzah nai ta Nu Kop? Tate pen Topa hong piak thupha ahih cianga na thupha san bangzah ta hiam? Topan letsong bangzah hong pia hiam a ci ve. Nga. Khut bengin pahtawi khop ni, halleluiah, halleluiah. Malaysia khawng a ta nga cih pen mi mawkmawkte hi nei zo hi lo. Kop Lekte pawl bekin a nei zo ding ahi ve. Tua hi tak cianga mate, nau neih ni bang inn nuai a tuaksuk nunga a tawpna nihna pen bang mate, thupi mahmah Kop Lek pen a ci, a taksa pumpi a neu hang mate. Topan muang ahi tak cianga nga pia hi mawk ahi ve. Topan a tate, hih tanote hangin a kipakin lungdam in ah, i hun beisa, i tagah i kisakna, giautau i kisakna, lunglen khuangaih ngate mangngilh zah dong dingin tanote Topan lapsangsak ngiat ta hen. Ina, nakpi tak lungdam hi hang, Pa Thangpi zong a nasepna nuinui lo dia. Ina, hampha sa mahmah ing ei. Bangmah hi zongin ah Topa hong piak a man Topa in vaipuak tavuan la ding hi mate. Ina na khut hong zal pheh un la maw, thupha piakna nei khawm ni a, ken Lai Siangtho mun khat hong sim ding in ah, maih hong bawlsak o leh Muan Lal. Isaiah lian 44 a neu 24. Gil sung panin nangmah a hong piangsak, nangmah hong honpa Topa in hih bangin ci hi. Keimah in na khempeuh bawlin, keimah guakin vantungte zalin, kuama seppih loin leitung ka zal hi. I simkhiat a kammal Topa in tuni-a i ap ding Tang Khai Sian Sang, Sang Sang ading thupha hong hisak ta hen. Kuama khutma hi loin Pasian khutma hi. A bawlpih ding kuamah zawn loin Topa in ama khutma hong musak in ah, vaipuak hong la ding a, tavuan hong la ding a, minthanna a vangliatna hong zatsak ding hi. Amen. I khutte zal phei in ah i vekpi in thupha piakna nei khawm ni. Thungen ni. Topa Pasian lungdam ung. Tuni-a tano nong piak Topa Pasian Tang Khai Sian Sang, Nu Kop Lek le Pa Thangpite tung pana nong piak hih ta ngana Pa Pasian nong piak letsong thuphate tuni-in ah Pasian mai, nangma mai-ah Topa mi siangthote mah simkhawm ung. Nangma nong piak hi, nangma nong tansak hi, nangma nong piak gam hi. Pa Pasian thupha hong piaksak inla, nu le pate kipahna, lungdamna, Khazih nangma minthanna hong hisak ta in. Pawlpi min list bek a min om hi loin Topa Khai Sian Sang, Sang Sang, vantung tuuno laibupi sung dongah a min a kikhum tano hong hisak ta in. Nu le pate Topa Pasian kha thu ah, taksa thu ah makaih zo le ama kisap khempeuh a sik zo dingin Pa Thangpi, Nu Kop Lek thupha hong piaksak ta in. Na minthanna, na gamzaina, aw na minthanna kilatkhiatna, na hoihna ka muhna hong hisak ta in ci-in ah hong piapa tungah na minthanna dingin ah Sang Sang nuntakna Jesu min tawh kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Sang Sang na sen wei, kap bet kei. Wow. I vekpi a i piak hi maw Lai Siangtho. Pawlpi in ah letsong i piak hi. Lai Siangtho Pasian naupang khat a neu lai lampi man tawnsak lecin ci ahih manin ah, lampi man pen kua dang hi lo in ah Jesu hi. Halleluiah. Jesu lian a mel tawh hong kilang thei lo ahih manin ah, a pumpi tawh hong kilang thei lo ahih man a kammal pen lampi man hi. Halleluiah. Tua tawh nu le pate in a lampi man a tawnsak zo dingin ah Nu Kop Lek Pa Thangpite thupha hong piaksak ta hen. Khai le pawlpi sanna nei leuleu ni in ah ka sap masaksak pulpit tungah kigual un la maw taw. A hangin ah i hun a sep ding deih ahih manin Khen Cin Thang Hei Lei hehpih takin a pulpit tungah hong na kahsak aw le. Pa Kam Sian Khai, a zi Ngai Lam Vung, Niang Tawi Kim a tanu, Tuitum. Vum Mun Pau, Muizawl. Pa En Gin Dong, Pakzang. A zi Nu Thang Lam Dim, Bawboih ci-in i theih zawk pen maw. Tang Lang Sian Van, Lia Man Sian Lun Zam. Tapa le tanu maw taw. Ina padongte zong pai mai vo. Ina Bawboih pen nu le pate inn lam ciah kik ahih cianga amah pen ei pawlpi mi sa hi na mate. Ina tuni amau khensatna tawh pawlpi member a sang ding hi hang. Ina hih lam nehsak vo le maih khat na pia unla, pawlpi mite na i ciapteh theih dingin hehpih takin na min no uh kong sap nading uh a banban hong gen pak vo le. Na min no nong gen thei dia? Mun Tawng. Muan Tawng maw? Mun Tawng. Mun Tawng maw? Mun Tawng. Cin Pu. Cin Pu. Pa Cin mate. A hangin a zani thungetna Pa Cin kici kai ciang ua maw? Tuhun pen bel kigen setset ding thupi mahmah mah. Kei hi Sian Khai. Sian Khai. Pa Khai maw? Ei mahmah de. Pa Khai. Na lawmnu e. Amah aw. Nau Vung. Nau Vung. Pa Khai le Nu Vung maw? Boih, Boih. Boih. Nu Boih ci ding maw? Nu Boih maw? Dongpi. Dong. Dongpi. Dopi zaw mate. Pa Do mate. Ina. Pa Dong, sorry. Ina amau voksa ngoi khong lim mahmah a bawl thei te innkuan hi e. Na order siasia vo. Ina. Na pitak kha vei samsin. Mun Tawng, Pa Cin, Pa Khai, bang e, Nu Vung, Nu Boih, Pa Dong. Nakpi tak lungdam hang e. Siate upate hong kahto un la maw te, thupha piakna nei khawm in. Hehpih takin a khukdin theite hong khukdin un la maw. A lem kia le zong, tutsa zong kingah maw. Ina mipite na tuni thupha pia khawm ding hi hang maw, i vekpi in ah. Malaysia pen hamsa mahmah, haksatna tam cih taka tam, tuate sungah Jesu tawh a kimu thei, Jesu a haksatna Jesu kiangah a sung theite pen hampha mahmah. Tua ahih manin i pawlpi mite pen tua dingin ah deih hi hang maw. I vekpi in, i vekpi in na khutte hong zal phei un la, i lawmte thupha piakna nei khawm ngeingai ni le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Na hehpihna hong phat ung, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-a nong puak hih lai munah Topa Pasian, na tate hangin kipak ung, angtang ung. Halleluiah, Muantuang ahi zongin ah Topa Pasian ahi zongin ah Pa Khaite innkuan, o, Nu Boboihte, Pa Dote, Topa thupha nong piaksak a, cidamna ludamna thupha hong piaksak in ah Topa, pawlkhatte hong tungcil zong om Topa, om omsa zong om in ah, thong sungte Topa, zatote tawh hong kipelhsak in, lockup-te tawh hong kipelhsak a, tuni-in a biakinn siangtho ah Zomi Christian Assembly pawlpi tawh khut kilen dingin amaute khensatna tungtawnin tuni-in ah ka vekpi-in lungsim kituakin Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Innkuan mimal khat kimte thupha hong piaksak inla, a piangthak nai lo zenzen om leh hih biakinn pan, o Topa Pasian, gupngah kitelin sih khamuanna nei in ah, o Topa Pasian, vantung tuuno laibupi sung dongah a min uh a kigelh mimal khat kim hong hisak ta in. A diakdiakin ahi pawlpi hong ki-ap mah bangun nangman cihtheihna le nopsakna, biakpiakna lui ding hong pai sialsial un Topa hong piaksak ta in. Hih Malaysia leitang tungah, o, sihna hankhuk tawh a nuntaknate hong kipelhsak inla, o, kemte, thongte, lockup-te tawh hong kipelhsak a, a masuan a maman vuah, a zuen vaite vuah, a sep a bawlnate vuah Topa, inn lama om nu le pa, u le nau, sanggamte a huh zo kik, a panpih zo kik dingin ah lawhcin daupai gualzawhna thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia-in lungdam takin ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pia ni ei guai, Topa'n thupha hong pia hen aw le. Dentak ciangin ah zum khan ah maw, siate tawh tukhawm ni maw. Topa'n thupha hong pia hen aw le. A zinte in ah an nek ding uh na patau kei un, upate in ah an nek ding uh zong na vaihawmsak ding ahih manin ah, siate tawh amau nai 1, nai 2 kim khawng tu zel uh maw. Tua tengah na tukhawm ding uh hi cih tua kizasak nuam hang hi leh. Khai leh sumpi neihsa tawh biakpiakna lamah pai ni in, a kaikhawm dingte hong pai unla. Den ciangin ah i kaihkhopte ko kha khat sungin Topan bangteng hong semsak cih pen thupha na sim ziahziah ding hi ung. I donghu tawh Topan hon khat hong semsakin, itna banzal tawh nung in ah innkuan 67 itna banzal pan kiban in ah, donghu tawh Pa Mung mi bangzah hi ta gua, ka mangngilh pak a. I donghu tawh mi 50 val kipha in ah September kha sung, sorry, August kha sung maw. In ah i donghu tui cih tua i don mate pongman sumpite tungtawn in ah mi 57 tungah lai-ip kihawm in ah, inn tungah itna banzal khasial ah antang i piakkhiatte tawh innkuan 67 Topan hong ritsak hi. Halleluiah. I vekpi in i mapanna hi guai. Tua ahih manin ah pek khat pek nih tek Topa min tawh khiang a, tuni hong kikhawm zo lo, dam lo zawngkhalte, zatuan a tungte, thong sungate a dingin ah itna i lah tawp theihna ahih manin ah, dentak ciang ko makaiten hih thupha pen na simkhawm leuleu ding ung a, September kha thak sung, September kha sungah Topan bangteng hong semsak zo hiam? Ama min hangin a bangteng hong kalsuansak hiam cih na tuat to leuleu ding uh a, maikha pulak leuleu ding hang a, Topan i piakkhiatnate hong guaksuaksak loin, halleluiah, a lungtang i tuahna Topan hong hisak ngiat ta hen. I neihsa tawh biakpiakna i khut sungah humkhawmin sawma khatte, anpalte, mission sumte, talent mete, khazia ai tuamte a kipan pakhing suanna, nekkhawm piaknate a kipanin ah itna banzal piakkhiatna khempeuh i vekpi in ah khatvei tuni a gingkhiat a khawm sin ni. Halleluiah. Na piakkhiat ding Topa tawh lungdam na ko inla, nangmah mah in ah hong zawhpih, kha beisate zong hong zawhpih Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah. Topa Pasian lungdam ung, na pawlpi hong angvan hong phungvuh in ah hong nusia ngei lo Topa Pasian. O nangman Topa Pasian na nuntakna buppi nong piakkhiat mah bangin ah innkuan khat, pawlpi khat suan nong koih mah bangin, o Topa Pasian, ka kampi bek uh tawh a ki-it hi lo in ah nong piaksa thuphate tawh zong Topa, o nek le dawn, silh le ten kitangsam dam lo zawngkhalte, o itna ka kilah theih nading un ah tu in ah Topa nong piaksa thuphate lak pan ka phal zah ciat uh, nipi sumte, biakpiaknate, o donghute a kipan itna banzalte a kipanin ah khazia ai tuam talent mete, khutphamte kaikhawm ding hi ung. Sawma khatte, mission sumte a kipanin ah, o tuni a biakpiakna hong kilui pakhing suannate a kipan, o nekkhawm piakkhiatnate Topa mimal innkuan bangkua nangman na tel mahmah hi. Piakkhiatna thupha a piakhia innkuan mimal bangkua sungah a thak in ah na thupha tawh hong din kik ta in. Pawlpi thupha hong pia inla, cimawh meigong tagah daipam a tultul a thenthen, a vak zo le kha thu ah, taksa thu ah, lamlak zo, makaih zo, tha pia zo in ah Topa, o a gil uh vahsak zo dingin hih pawlpi, na phuhsa pawlpi nangman thupha hong pia ta in. A kizatkhiatna, a kizekkhiatna munah na itna, a tangkha loten tangkhan, kei zong Topan hong phawk hi ci-in ah a telna hong suaksak ta in. A piakhia mimal khat kimte tungah Topa a henhen a tahtah in Topa thupha hong piaksak kik ta in. Jesu min suang na minthanna, na vangliatna ka muh nadingun na khut kuamah nuai sungah kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Khai le piakkhiatna kihel mimal kim Topan lei hoihna kia khai ci manpha bangin ah a zah 30, 60, 100 dongin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah Pasian kammal lamah lut nuam ahih manin ah i leitung ngaihsutna kongte khak in ah mate, i kha mitte hong in ah, i lungtangte hong in ah Topa ding mun pia nuam hi hang. Amen. I vekpi in ah dingkhawm in ah Pasian kammal pulak ding siapa le zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 I muak Topa Kha Siangtho in pahtawina sang pen tang ta hen. I muak Topa kammal in tu sunin nang le kei hong hopih ta hen. Na zak ngei bang loin Topa hopihna hong tung ta hen. Topa in hong hopih ngiat ta hen. An thak hong pia ta hen. Na tha hong dim ta hen. Kha Siangtho muakin hun pia in hong ziahziah in khutbetna tawh muak lai ni. Hei, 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 halleluiah. I vekpi in tu kik ni. Halleluiah. Ka aw hong hanciam ning in ah Topa in hong suaksak in cin. Tu laitak, ni nga ni panin ah ZCF Kuta Damansara Sia Khupite kiangah cialpi nei in ah, zan nitak nakpi tak Topa in hong ompih in ah, naupang a pha lo, ulian cing teng mimal 19 gup ngah mi Topa in hong behlap hi. Hei, i thungetna Topa in hong dawng hi, khut beng in Topa pahtawi ni. Hei, halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah kua mat hi lo, a ngen teng i mat. Halleluiah. A sem teng i mat. A mimal i thei lo hang Topa khamangthangte a dingin ci in ah, na thungetna, na khitui taknate Topa in ah kul a saksakna a mite lawng hi. Halleluiah. I pawlpi Topa in thupha hong pia in ah, nakpi tak ka lungdam. Keima mimal in ka lungdam. Bang hang hiam cih leh ZCA pawlpi ka sik khak a kipan tu ciang dong kum 10 kim dektak sungah Topa in ah nuai kiatsak loin, halleluiah, phatna pahtawina pawlpi kilamzia ah siate vaipuak le kalsuan ziate le khangnote praise and worship a kipan pawlpi nasepnate ah Topa na ompihna hong langsakin, biakpiakna sungah ama ompihna hong musak mu ka hih manin, kong pai sialsial in Topa ompihna nuai kiat ngei lo hong ompih, pawlpi hong tonpih Kha Siangtho khatvei khut bengin pahtawina pia ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni a ki-ap thakte teelkhial kei teh pawlpi hampha ding hi teh, Topa in thupha hong pia ta hen. En gen nop tampi takte nusia in ah, tuni in ah i lungngaih khop ding kong tel Topa kammal mun nih hi in ah, mun khatna Luka a lian 10 a neu 20-na. Lungdamna Luka Lai Siangtho a lian 10 a neu 20-na. Hong suah thei leh, na na pia khawl kha keng in ah, ahi hangin ah media-te siam mahmah ahih manin ah i vekpi in simkhawm ni ei. En, ei, khat nih thum simkhawm ni ei, guai hiah cian zaw leh khat nih thum. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. Hih lai-ah, dawite in na thu uh hong man manin lungdam kei un a cih lian pen lungdam vet lo ding a ci hi lo. Tua sang a lungdam huai zaw a ci ahi ve. Lungdam ding a kham hi lo. Dawite in a thu mang, cinate damna lamdangte piang nungzuite in ah Topa Jesu kiang pana mission kuankhia. Ahi hang a lung uh dam lua mahmah, cinate a dam cil, amau khut tung panin Pasian vangliatna a kilatkhiat cil ahih cianga nak lungdam lua in Jesu tawh kimuh takteh a koh ngeingai uh leh a lungdamna uh sang sa lua, a mita sang lua sa ahih cianga Topa Jesu in tua sang a lianzaw lungdamna khat om lai hi leitungah. Tua pen vana na min uh kigelh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Vana na min uh kigelh hi. Tua ahih ciangin ah leitungah a lungdam huai penpen lungdamna nang na ngah kha na hiam? Leitungah a lungkim huai penpen lungkimna, leitungah a nop penpen nopna, a lungdam huai penpen pen a lian penpen lungdamna na ngah kha na hiam? Na zi na ngah kha na hiam? Na pasal in na ngah kha na hiam? Na tate a kimin a ngah kha na hiam? Vantung a tung dingte pen kuate hiam cihleh leitung a om lai-a van a tungkholte ahi hi. A lei a omin vantung tung cih bang om ding maw? Om hi. A bang tung hiam cihleh a min a tungte hi. Tua hi ciangah lungmuang phiuphiau min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Halleluiah. Vantung ah inn khat nei ning hi lo, nei ing. Amen. Khatvei ciang ka tung tam maw hi lo, khatvei ciang ka tung ding. I min tunna, i kha, i pumpi Topa in muat theihna, muat theih lohna tawh hong khek dinga rapture bangin hong lap leh mitphiat kal sungin a muat thei pen muat theih lohna kikhel dinga. Halleluiah. I min kigelhna, i pumpi mahmah zong a taksan va tung dinga. Tua ahih maninah khatvei ciang ka tung ding. Bangci tua la phuakpa inah ka lametna mi kimin hong theihpih leh ut sing maw? Zanniak khamuanna a ngah sanggamnu khat bang a lungdam lua in a cihna hong thei lo, a lungdamna bang lehkiam dek lianga thu ngetsak in ci kei, kap kei. Bang hangin maw, ka kha muang mahmah, ahi hang ka innkuanpihte koi ci ding ci. Halleluiah. Gupngah kitelna man pen maw, lungdamna i laipuai a veina lutsuk pah hi. Tua mah bangin pawlpi nungta pen maw, khamangthang veina a nusiat ngeingei leh tua pawlpi pen a lauhuai mahmah, Pasian i ukluat nawn lo hita hi. Tua ahih manin i pawlpi lungdamna thu genin khamangthang a dingin ma a pan nak leh Jesu in tavuan la hi. Tua pawlpi Topan lamsanga, tua innkuan Topan thupha pia, tua mimal i nuntakna bangmah in nawngkaisak thei lo hi. Halleluiah. Tua ding mah Topan pawlpi dingsak a, a pawlpi Topan puah hi. Vanglian Topan minthanna pahtawina tang ta hen. ZCA pawlpi tuni ciang Topan angvanin siate upate le pawlpi kivaipuak zia zong guai kilem ni maw ci zong hi tuan kei. Bang hangin hi diamdiam sak a, bang hangin phatna pahtawina nungtasak mawk hiam cih tampi tak lakah ka lungsimah keimah inah study ka bawlbawl a, a hang dang ka mu kei. Mission na nakpi tak sem ahih manin Topan hatsak a damsak hi. Khut beng hi, Topa pahtawi ding hi hang. Nu le pa, u le naute, vanah na min a kigelh nai hiam? Innkuan min a kigelh nai hiam? I nuntak sunga vanah min kigelh teng hi. I Lai Siangtho sim nading a nihna pen Galati a lian 2 a neu 16 hi. Hih Galati a lian 2 a neu 16 i zon sunginah, hih Galati a lian 2 a neu 16 lian pen 1517 kuminah, October kha bei inah Wittenberg biakinn kong mai-ah Martin Luther inah 95 thesis khen ngeuhin bulphuh a, a dinkipna, upna bek tawh dikna kingah hi cih a siksan vilvelna Galati a lian 2 a neu 16 hi. I vekpi in a lem le sim khawm ni, nakpi tak sim ni guai, a iang zawh sawm lo dingin tel sawm kawmin sim ni maw? Khat, nih, thum. Ahi zongin Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingahin thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi, ci-in ka thei uh hi. Kote mahmah in zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrist ka um uh a, thukham deihna ka zuihna ang uh tawh hi lo hi. Bang hang hiam cihleh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Martin Luther in a justification by faith, upna hangin dikna kingah cih Reformation hong kipatkhiatna Galati a lian 2 a neu 16 siksan ngeu in ah, tuni-in upna tawh, Jesu upna tawh dikna kingah, Jesu upna tawh dikna cih thubulphuh siksan in ah hih Lai Siangthote kikum nuam hang. A kammal a nei i Topa in ah mimal kim khat ciat tungah a kitel zaw in hong gen ta hen. Nu le pa, u le naute, vantung a tung dingte pen vantung a tung khinte hi a. Tua i cih tak ciang pawlkhatte in lamdang sa pah ding hi. A bang vantung tung khin, i sih ciang kithei lo ding maw? Hi lo, i sih ma kithei khol khin. Ken nei kei a dingin nuampi leuleu bek a, halleluiah. Ken nei kitel teci panna, beisak launa le uplahna, ka tung tam maw, ka tung kei tam maw, nidang tung mah ve ning aw, tun ka tung nawn kei. Pawlkhat tua ci kha ding ahi ve, i kisuan tam hi ven. Pasian mai koih phot, mite mai ah zong halleluiah i cih to ding zong hua tua lai tua ci hi lo maw? Nang na kikhel hang Pasian in na lungtang khel lo. Nang na ginat lo hang Jesu sisan nang a dingin manpha. Hei! Halleluiah! Galati pawlpite bangin piangthak gupna ngah khinsa mi pawlkhat pen dawimangpa'n i thanemnate a khua na zi lai-in, i cin lohnate a khua na zi lai-in, Pasian ta pan bei nawn lo napi hangin, Pasian ta veve Pasian tawh kizopna a senpi lo a ki-ak gulmuh dingin ah, i thanemnate tungtawnin nang pen Pasian in a dikin zong sim nawn kenteh, zong dawn khate, khate, pai khate, khoih khate, sem khate, kampau khate, gina nawn keiteh, siang nawn keiteh, Pasian in a dikin zong sim nawn kenteh ci-in ah, dawimangpa'n a Pasian ta i suah khit nangawn, i min vanah a kigelh khit nangawn in ah zong bangah hong nawngkaisak nuam lai hiam cih leh i lungdamna hong guksak nuam. Pasian telkhialhna khawng hong khangsak nuam. Hun khat lai ka pianthak sawng si leng tihcia lai mah hi ven. Tun bel um tak nawn keng. Bang hang, nang gina lo na hih cianga, kei cing lo ka hih cianga, i cin loh pen laitak nangawnin vantung tung dinga i cinna pen Jesu kei tang si cih, tua a manpha Jesu sisan hang hi. Khut bengin Jesu pahtawi ni. Halleluiah. Manpha si, tawntung manpha si, tun kei a dingin manpha. Nang le kei i ginat loh pen laitakin ah zong tua Jesu sisan manpha. I hoih mahmah laitakin ah zong manpha veve. Manpha deuhdeuh tuan kei. Van i tunna siksan pen Jesu kei tang si hi cih tua dinmunah i din mana van a tung hi hi. Tua van na tun khit tak ciang nu le pa, u le naute, Hebru a lian 10 a neu 14na bang ci hiam cih leh, mawhna panin a siangthosak mite pen khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi ci. Halleluiah. Nang siantan siang hi lo, ama hong siansak tan a siang hi ve. Ei siang kisak tan a siang hi lo. Nin na kisak ciang zong a nin hi lo. Man mah mi mai a nin, Pasian mai a nin. Tua nitna in van le hell thih kha lo a. Tunin Jesu sisan hanga i sianthona pen kuama khoih theih nawn lo ahi. Halleluiah. Halleluiah. Hong siang gen ning, nang i ginat lohnate in tua Jesu sisan hanga Pasian in siang hi, dik hi hong cihna pen na ginat lohnate in va sunawngkai thei nawn lo hi. Tua dong tel dingin Topan hong lawng ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga Paul in Galatite kiangah bang ci hiam cih leh, no Galati mihaite aw, hih zahta in hehpihna pan hoi in ah, gamtat sawm in ah, thukham na zuih sawm uh. Kua in hong bum zuzen hiam ci mawk ahi ve, tua lai peka zong bum om khin dan ahi ve. Zuzen mahmah. Kuan hong bum, guai i sim mahmah deh, hehpihna tawh Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na ciang khawng i sim sin deh. Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na. Simkhawm diam, a ngaihtakin ah khat, nih, thum. Gen suksuk in ah, den ciangin ah a nuai lamah, a neu 10na i tawp lamah sim ni in ah, Paul in zong bang na na ci hiam cih leh, dawimangpa'n gup ngah nai lote kha mit, kha bil hum. A humdan tutung bang siam a mang in ah, a veina tawh mi na na kaikhawm, PJ pan a Nu Vungte'n mi hong kaikhawm, mi sagih gupna thu genpih siam a mangte in ah. En, va inn kaih khop kei, thu genpih. Gen, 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 nai 2 bang gen khit tak ciangah a mai penpen a te bang dong leng thei vet lo. Tua bang na gen lopi ci bang ke ka thei vet lo. A theite lah mun khat pan na nui hiuhiau. Bang hang hiam cih leh Paul in zong ci hi, dawimangpa'n kha mit kha bil hum hi ci. A bangci lawmlawm ci, i lungsim pan bang heh tha bang suak dekdek. Nai 2 bang gen khin kei, khawl dek pial ta, thei nai vet lo. Ka lungsim pan ah lawmlawm zuzen cih dektak thang suak. Aw, aw, hih pen kha thu ahih manin a hehpih huai lua hi mawk lo maw cin ka sung panin thangpaihna hong khang. Halleluiah. Thang dim. Topa nong ompih in, mimal thum in tua sunin gup ngah hong kitel hi. Halleluiah. Nu Zam, Mungpi, Pa Piangte in gup ngah hong kitel hi. Nu le pa, u le naute, dawimangpa'n khatna i gup ngah ding khak cih taka khak. I tel ding khak cih taka khak. Lungdamna thu i tel ding khak cih taka khak. I mit hum, i kha bil hum. Khatna. Tua takteh a hum zawh lohte gup ngah kitel, vanah i min kigelh. Na pianthak sawnga si lecin vantung a tung ding bek sa lai. Tu lian bang kician pha nawn lo kik zuzen. Sawt lo ta lui kik pian. Bang hang, Galati mihaite bang hang hi ci hai lawmlawm ci pikpek ahi ve Paul in. I sim ciang a ol ding a bat hang tua danin lai hong kikhak leh, mihing hong khak leh bel a lai bal kek, a nuai sim nawn kei mai ni. Zenzen lai zang ka hai in ah nang cik a thu hong dong ka ci ding a, gen ding tampi tak om ding ahi ve mate. En, bang hang hi ci hai lawmlawm, kua nong bum hiam, hi mawk ahi ve. Ngeungau liang lawmlawm. Sia Do Khup in ah, pawlpi pawlkhatte in ah, sawma khat a tam penpen a piate, letsong pia lawmlawm. Hong kibum zongin tua zah in hai dingin ki-um keng a ci dan. Hong kibum zongin kei tua zah in hai dingin kilamen keng a ci dan. Bang haina in a tam penpen letsong pia hiam, ei nasep hi kei a cih zah khat in. Galati mihaite aw, bangin hong bum zuzen hiam? Hehpihna pan Kha Siangtho na ngah uh pen thukham na zuihna hang uh hiam? Jesu na up man uh hi lo hiam? Halleluiah. Nu le pa, u le nau, tuni-in Jesu gumpa le honpa in i sanga, i sungah khamuanna om a, Kha Siangtho i ciaptehna i ngah, i tawldamna pen i zuih zawh man hiam? A zui zo lote hong itpa hong sepsakna hang hi. Nu le pa, u le nau, tua mah bangin maw, bangtan na pianthak sawtin, bangzah tan kha sungah apin, bangzah tan na thanem zongin, vantun nadingin Pasian in mihing gamtat them zong ciamteh lo, sim lo, zong cihtaksa lo a, Pasian in Jesu Khazih sepsa bek tungah i vantunna ngah hi. Gina lo, tuantual, nungtolh na hih manin, Pa mai-ah na maingal lo, mite mai-ah na maingal loin, na ngah ding zah thupha na ngah kei ding a, na san dingten zong tampi tak hong paisan ding a, ahi zongin vantung tawh kisai-in a bel Jesu sisan hang bek hi a, tua Jesu kei tang si hi cih i upna hangin gina lopi mah Pasian in midik ciang ciaptehte hi hi. Tua pen a lamdang itna, a bei thei lo hehpihna hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a ut khempeuh vantung a tung ding hi lo a, vantung a tung dingte bek a tung ding hi. Cih bialbual leuleu. A ut khempeuh a tung ding hi lo, a tung dingte bek tung ding. Tua le kuate vantung tung ding? Jesu upna hangin dikna, Jesu kei tangin si hi cih a umte bek ahi. Tua le upna man le upna man lo ci om hi. Upna sit le upna sit lo en koici sit ding? I vekpi in um hi hang. I up mana tapidaw a suak hi ve. Jesu um lo khat zong om lo hi hang. I vekin, hih biakinn sunga om teng lian bel, inn tung lamah ahi zongin ah, online pan hong ngaite ahi zongin ah, i vekin vantung khat zong a tung lo om kei ni ci ngam lo ding hi hang. I vekin upna piangin i vekin tung lo ding hi hang. A bang hang? Um hi ve hang. Ahi hang i upna a man le man lo a kinga hi. Upna man pen bang tawh kizom ding hiam cih leh muanna tawh kizom ding. A kitel dia? Muanna tawh kizom ding. Bang muanna? Jesu um na hih cianga na vantun nading pen Jesu sep bekah kinga. Kingak ngamna, muan ngamna. Nang hoihna na kingak phei zel ciang tua pen upna man hi lo hi. I gup ngah khit vanah i min kigelh khit nangawnin ah zong ei le ei tawtawn kikin ah, Galati mihaite aw, Paul in a cih bangin, i pianthak cila Jesu Khazih sepsa bek hi napi-in, a kei zong tawm hoih lo ka hih ciangah tung nawn ding ka hi maw ci-in, hoih deuh pian leng a tung deuh ding khawng a kilamen zelin, i kualui-ah kiasuk zelin, ei le ei kibulh tawm zel hi hang. Tuni-in i Pa ngitna in mong nei lo a, halleluiah. Galte i hih laitaka hong it pa hi. Nu le pa, u le nau, ken ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in amah i hehsak laitaka ei a dinga vai lianpi a hawm mahmah hi ve aw. Lampial sanin i om zong hong it lailai. Tua hong it hi lo, a cil pana hong it. Hong gen leng, Adam le Eva in Piancil a lian 3, a neu 4 pan 7na, dawimangpa khemna hanga singgah ne in ah, singgah hong nek takteh, tua dawimangpa khemna hangin singgah hong nek takteh, Pasian tawh kikhen. Piancil a lian 3 a neu 9na, dawimangpa tawh kizom ahih manin, Adam aw, koi-ah om na hiam? Adam le Eva theiteh tawh kitun in ah theiteh phan kei, tua pen tawmkhat ni hong sun le hong keu zel. Ni hong sun le hong keu zel in zum kei. A zumna teng uh sel sawm kei. Ei bang hi leng a gal pan en phiuphiau dingin, man bang zaih lai dingin, online a khah kei, en vo, ka thumang lote ci dep ding hi. Um ing. En vo, ka thumang lote na muh nop uh leh ci nong dingin ah. Ahi hanga Pasian in ah tua ama thu a mang lo, amah a hehsak Adam le Eva buai kei a, a zumna uh sel dinga theiteh puana a phan kei pen awlmawh hi ve aw. Halleluiah. A heh Pasian lungtang pan hehpihna pai hi ve aw. I Pa ngitna pen i tungah heh lo hi lo, heh napi-in a heh lungtang pana a hehpihna hong pai. Koici pai hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 21na sim leng, Pasian in Adam le Eva in thum lo, tau lo, Topa, theiteh pen lem mahmah kei, a dang khat hong vaihawmsak in ci peuhmah lo, amau le amau a buai kei a om laitak, tua amau bawl sang a hoihzaw, halleluiah, savun puan va pai vingvengin va bawlsak hi. Savun puan va pia ngiat hi. Savun puan, savun kawnggak, savun khedap, savun sumbawm a nei ngeiten thei ding, cimtak huai liang, ning kei ta. Ahi hanga la paih ding la am zel. Ahi hanga la sawt lo mahmah ta, sia thei lo phial ahi ve. Savun sit taktakte. Tua hi tak cianga kum 10 a zong a sia lo ding, ni khat zong a man lo pen kum 10 a zong a sia lo ding, a heh Pasian lungtang panin a khualna hehpihna pai a. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man nu le pa, u le nau, tuni in ah nang le kei in Pasian hehsak mah hang, lungkimsak hang, piangthak khinsa, piangthak nai lo, i vekpi in kilamdang lo khol hang. Tapidaw nuntak gengen mang hoih mah hi. A vantung mi za a hoih sesa kua mi a le ding dih ve vua. Gupngah nai lote koih bon ni, gupngah kitel khinsa teng ding ni. Sia teng khong hong ding masa leng zong hong kawk ngeingai nute. A sia teng kawk bang ai leng no zong gen vet lo hi lai ding hi. Amen. Upa teng dingsak leng zong, Ka khawlsak nop sawt ci ding hi hang. Nang kithawi lecin zong suksia kan lai ding hi. Ahi na, tua hi tak cianga bawlung sui World Cup te khawng i nute pawlkhat in Ronaldo te khawng sui suk ziau lo a, a cih phong mawk hang. Amau khatvei zong sui kha lo ding hi, nai khat le lang bang bawlung va sui le zong. Tua hi manin ah ei a lo peuh ahi ziau ding sa in mi khempeuh i hawmthaw hang, mi zong ei bangmah hi hang. Tua hi cianga i siate khawng pen, i makaite khawng pen ei bangmah hi in, ei bangmah pen ei bang lo khat tavuan a len ahih cianga ngaihsun dei leng a hehpih huai mahmah ei ve. Ahi gaigai a, ahi kei hi na. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Tuate a hehpih theite a hampha hi lai ve. Tua hi tak ciang na ngaihsun dih ve uh a, tapidaw nuntak hoih mah hi. Hoih mah hi. Hanciam mah hi hang. A kua maw vanmi a sun? A langlam a sut hang, a langlam dawi no bei tuan lo hi. Bei tuan lo hi. I lungtom masiah i lungduai mah hi. Ahi hangin ah lungduai lo zah khop in no zong hi lecin thuak zo kei nuteh cih dan khawng hong tung peuh leh a thang kisai veve hi. Kisai phekphek ding. A hun tak ciang tua mai kisiah teng i sik khak hunah hong puak kham veve ding ahi ve. Sik kha kei peuh leng bel a senpi bang ding hi. Tua hi tak cianga tunin mihingte pen i piangthak a i piangthak kei zongin ah Pasian mai-ah i nuntakna cing ngiat lo mi siangtho i cih pawl uh nangawn zong Damascus lampi ah Kha Siangtho a kaptuk khit kum 17 khit takteh amah a paizawh lohna munah a kawnggakte a mainulte khakin a cinate dam. Dawite kihawlkhia, na lamdang tampi tak piang. Efesa, Galati pawlpi, Korintu pawlpi tampi tak phut khin. Bangci, kum 17 khit takteh Timote masa lian 1 neu 15na ah Jesu Khazih pen mawh nei mite hon dinga hong pai cih pen a man thu, a sanhuai thu hi a, tua mawh nei mite lakah kei a mawh penpen hing ci. A kiniamkhiat diaiduai, ei kiniamkhiat kineih dan hi lo ve, ama pen a cih takpi ahi ve. Ei a bel, ei a bangmah nei lo peuh ci-in ah hong kisim maw le nang bang. Hi cih dan a, a khut lo dingah a pang khiukheu hi na. A khat in zong, ei, nei mah uh cia ci le, nei khang e ci tektek hi na. No lel tak ci leuleu le bang na ci leuleu ding ci khat. Ei a pen kihemhem, kihem a bawngtal kisi ding kikihta pian dan a. A kiniamkhiat kinen ahi lo lua a lehlam lua zaw hi na. Na awnel na lei ham a ci hiuhiau dan hi na. A kiniamkhiat dan khawngah i pau hanga pen theih loh kala i kiniamkhiat lohna khawng dawk vat zel in a, ei man lehsel sawm min la na mu khin ta a bang cih nawn ding. Tua hi in a, Paul uh pen amah ngiat kitel. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh kinai semsem ahih cianga a kicin lohna kimu semsem. Pasian tawh kinai semsem ahih ciang a cin lohna kimu semsem. Cin lohna kimu semsem. Pasian vangin amah mun luah semsem. Kei a mawh penpen ing a cih semsem takteh Pasian adingin na lian tampi tak ama tungtawn panin kisemkhia semsem hi. Tua mah bangin a taktak a tua hi. Tapidaw nuntakna kei cing a ci kua hi mawk hiam? Mi sang i cin zawkna om mah inteh, Pasian mai-ah bang hi mawk hiam? Topa mit tawh hoih tak kiantai leng sanggam Mizote pau le a ho em mai. Maw? Mi sang i cin zawkna om ding. I lawm i gualte sang zong i cin zawkna om ding. Hua lai-a, biakinn kikhawm lo khat sang zong i cin zawkna om inteh. A taktakah i label aw tu in zong hi den lel hi. Amen. Aw tu in zong hoihna ka nei lo. Nei mawk le ngai ve, i hoih zona. A thukim in thamang hang. Thukim hang. Thauhkhan ta baw tu. A hiang dawk zo peuhmah lopi. I gup ngah man zong dawk zo kei. Gup ngah khit tak ciang zong tawmbel kithawi zel sam ve aw. Ei teng lek a kiteng leng hoh tun. Upate ai kei le siate ban tensak leng a mi hoih teng a khamuang nai lo teng khong hi mai thei tak lai maw. Khat veivei khong citak tinten. A hiang vana min kibelh kigelh lo kiau. Koi ci mawk ding. Kikhop bang hat mahmah, sumpi bang hat, thunget bang hat kei. A hiang a vana min kigelh lo. Vana min kigelhna, vantung tung dingte pen kuate hiam cih leh i sih ciang hi lo a, i nuntak sung mah hi a. Cing lopi, hoih lopi mah. Aw, kei a dingin Jesu si hi. Jesu a sihna pen keima a ding hi ci-a Jesu upna hi a. Tua Jesu upna a sit, Jesu upna a man, vantun nadinga Jesu upna i cih pen bang hiam cih leh Jesu muan ngiungeuna hi. A kitel dia. Jesu muan ngiungeuna hi. Ei gamtatnate kihel lo, ei hoihnate kihel lo, kei hoihna bangmah om kei, Jesu hang bekbekin. A kitel dia. Jesu hang bekbekin ei lam i gam lam khawngah, khangno pawi khawng kidem tak ciang singpek dal khat tungah piza bang a sau ah kiphah phei diudeu in ah, setbing khawng sik in ah, a tuk het lo dia kitawnsak thei ei ve. Pawlkhatte tuk pah zel, pawlkhatte a tawnsuak thei zong om. Tua ahih manin Jesu hang bekbekin ahi. Na pianthak a sawt a, a sawt kei zong Jesu hang bek hi. A sawt pian ciang, kei hoih pha nawn lo ka hih ciang na cih leh, tuni-in i gupngahna pen tua Jesu hang bek hi. Paul in ah Galati pawlpite kiang a gen bangmah in, ute naute, Kha Siangtho i ngahna zong i upna hang bek mah hi. Halleluiah. I gamtatna hang hi lo hi. Topa in hong ciaptehna, ama nopna hong piakna, Pasian tawh i kitheih cilna, a ta hong ciapteh cilna zong Jesu i upna hang bek mah hi. Tuni-in gamtat hoih thupi hi. Ahi hang vantunna bel gamtat hoih pha vet lo a, Jesu upna hang bek mah hi. Gamtat hoih na suan a ahih leh, Galati a lian 5 a neu 4na i en pak dia. Galati a lian 5 a neu 4na ah. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Sorry, a lian 5 a neu 4. A lian 5 a neu 4. A le, sim ne, khat, nih, thum. Hei. Thukham zuihna hang tawh vantung tun a sawmte, ka hoih kei leh vantung ka tun nadingin tawmcik khat mah ka hanciam kei leh a cite, hoih mahmah napi-in a lian mahmah hehpihna in huam lo. I biakinn sung ciah puanza golpi khat om ding in ah, mi khat khuh zo lo ding cih bang a piang dia. Biakinn sung ciah puanza gol, pulpit pan uh ah a nungdong puanza golpi khat hi ding hi cia. A iang khat pen khuh zo vet lo ding cih bang om thei lo ve. A iang Pasian hehpihna pen tua puanza in mong nei. Pasian hehpihna in mong nei lo. A gina lo penpen nangawn ban napi-in, a iang thukham tawh van a tun sawmte, tua a bei thei lo hehpihna in khuh kha lo, huam lo. A kitel dia. Tua hehpihna in huam ban lo. Muanlal komna le lawm. Gentehna in tun hiah Muanlal bang tui kia. Amah lawm nang ung pai a tui kia. Hih lai-ah siate mai-ah nang a tui kia ci ni ei maw. A nuai-ah tui kia suk. Tui kia suk hi lai. Tui kia hi na, ken hehpih in hon nuam. Hehpih lua, amah sanga ka theih ngei loh khat zong hon. Amah zong hon nuam, kei tuak suk. Amah ut kei leh kei hehpihna in amah a ban zo na. A man nolh hi ven. Aina, a man nolh ahih ciangin amah suakta lo, kihehpih lo hi lo. Amah ka theih ngei, amah bang ahi lo, midang tui kia nangawn ken hon in ah, ka theih vet loh nangawn mihing ahih nak leh hon in ah. A hiang kei tuaksukin hon nuam in, amah ut lo, kei le kei kithawi ning ci ahih cianga, lahsuakta zo lo ding ahih cianga, ken honsuk, a kithawithawi kala tui sungah si hi. Kihon lo hi lo, kihehpih lo hi lo, ka hehpihna in amah huam zo lo. Hi mawk ei ve. Ei lai bata pianna a hoih dan. Ka hehpihna in amah huam zo lo. Ban zo napi in aman sang lo. Keimah ci mawk ei ve. Tua hi tak ciang i vantung tunna pen Pasian in vantung tung zo vet lo ding hong thei ahih cianga, lei pan van tun nading mihingte gamtang zo lo cia van pana Jesu hong paisuk ai ve. Halleluiah. Tua Jesu pen Luka 19:10na ah Pasian Tapa pen a mangthangte a zong ding le bangci ding, a honkhia dingin hong pai hi. Khutbetna Topa pen ni. Halleluiah. Lungdam ei lawm. Tua hi cianga tuni-in nang le kei cinna khat zong a nei lo pen kei cing kei mah ing. Topa, tuni-in a zong kei hoihna khat zong nei keng. Jesu aw, nang kei tang dingin a si maw? Tua Jesu upna le tua Jesu muan ngiungeuna ei tungah khat zong kingah lo a, Jesu hang bekbek hi cia singpek khat tungtot banga kei tu ciang van ka tunna pen tua Jesu hang bekbek hi. Ka zungolhna zong pa kei, sumpi khiatna zong pa kei, Jesu hang bekbek hi kei leh cih viuveuna. Johan 14:6na ah Jesu in keimah bek tawh Pa kiang tung ding ci hi. Amen. Amen. Tuni-in nu le pa, u le naute aw, Pasian pen hehpihna Pasian hi inah, ahi hangin ah hehpihna cih diaiduai, hehpihna cih diaiduai, Pasian pen hehpihna Pasian hi napi in, ahi hangin ah hehpihna a nolhte a hehpih teitei nawn lo pa hi ve. A kitel dia, hehpihna koici nolh? Tuni-in a hong hehpihna hangin a tapa hong paisuksak a, tua ahih manin hih lai-ah sanggampa tuikia hehpihsuk napi in a ut kei leh hehpihna a nolhte ahih manin, tuni-in i van tun nadingin gamtat hoih gamtat pha hoih mahmah napi in, tua tawh sawm den hanga Pasian in van tun nading a lampi khat laih hi. Tua hi ciangah Johan lian 8 a neu 32na khawngah thuman na thei ding uh a, tua thuman in hong suaktasak ding hi ci. Tua thuman pen bang hiam cih leh a hoihte vantung tung ding hi napi in, tun a hoih lo pen zong van tun nading thu khat om a, um kei kha niteh ahi hang tua pen thuman hi. Halleluiah. A lian 8 a neu 36na, Tapa in note hong suahtaksak leh a suakta taktak. Khatvei ci ni guai, a suakta taktak, khat nih thum, a suakta taktak, khatvei lai, a suakta taktak, khatvei lai, a suakta taktak, taktak a cinkhiatna thuk mahmah na hi. A suakta taktakte na hi uh hi a cih takteh, Tapa Jesu in ah, lawm pai kik leuleu dih. Hiah sanggampa Muanlal, amah tuikia, nang le kei mawhna tuili sungah a kia bangin i om laitakin, a Tapa Jesu hong sawlsukin mawhneite zonga hong honkhia hi. Muanlal pen tuni a kipanin gupna ngah hi. Ahi hangin ah tuni a kipanin a gupna ngahin a gamtat zong hoih khin zo taktak tuan lo ding. Ci le san zo zel ding, dawimangpa zetna bangkim nang lah hun om ding, hoih zo hun zong om ding. Tua tuni a a gup ngah ni a kipanin ah amah a tapidaw nuntakna kalsuansuan a na damdamin na na pai lecin maw, ciang them cikcik. A na kalsuansuan laitakin ah Tapa in hong suahtaksak leh a ci. Jesu in hong koici suahtaksak? Sihna i hell i tun nading pen a sisan tawh hong suaktasak. Na gup ngah ni pan na sih ni kikal, na tapidaw nuntak na kalsuanna ah koi bangin hong suaktasak lai? Na ginat lohna, i cin lohnate, tuni a vantung peuh tung nawn kei ning na cihnate nangawn a mai nadingin Pasian lamah Jesu tu-in i Pa kiangah hong thumsak lai hi. Halleluiah. Na bawl khitsa mawhna le luahsuk mawhnate mawhbaang lo a sisan tawh sawp siangin Pa in dik hi, siang hi ci-in hong ciamteh a, a dik khin a siang khinte nangawn nisim i gup ngah ni le i sih ni kikal i gamtatnate a thum dingin Pasian lamah Jesu Khazih tu a, Tua hi leh tunin i bawl loh Adam hanga i hell tunna a sisan tawh sawp ciangin i gup ngah khit a i bawlkhakte nangawn, i sih ni ciang dong i bawlkhakte khialhnate khempeuh, Zawng masa lian 2 neu 1na, ka itte aw, kuamah na khialhkhak ding uh ka deih loh manin hih lai kong gelh hi. Ahi zongin mi khatpeuh a khialhkhak leh eite a dingin a hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist Pa taklamah tu i nei hi. Halleluiah. Jesu Pa taklamah tu a, nang le kei a dingin a hong thumsakna pen Thuciam Thak sungah mun giat bangah kician mahmah in kimu thei. Roma lian 8 a neu 34nate a zong cia, nu le pa, u le naute aw, tunin Tapa in hong suahtaksak leh, Johan lian 8 a neu 36, note a suak ta taktak a cih takteh sihna hell pan suakta, nisim i bawlkhakte nangawn, i thumkhak loh tampi takte nangawn, Pa ziat lamah tu-in, Pa aw, ka tatsa ka tanu hi, ka tapa hi. Halleluiah. A suakta taktakte hi. Khut bengin Topa pahtawi lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah, tua le hehpihna hangin gupna kingah Lai Siangtho in ci zel a, hehpihna, hehpihna, Pasian dikna. Tunin Jesu upna hangin dikna i cih pen Pasian i diksakna ahi ve. Mite diksakna hi lo. Jesu i up manin Pasian in dik hi ci-a hong sang. Tua Pasian in dik hi ci-a a ciapteh pen koi bang dan hiam cih leh mawhna khat zong a nei lo a hong ciamteh hi. Ei ngaihsutna i mawhna teng mai, i mawhna teng mai-a tuat hi hang. Pian hehpihna tawh ding sin nawn le. Tun hiah, pian bang tun gup ngah ci pak ni, ama gup ngah sawtpi hi maw? Gup ngah. Ei ngaihsutna nang dingin kituat lecin a mawhna teng mai ci-a tuat hi ve. Man mah. Ahi hang i Pa hong koihna pen bang hiam cih leh mawh nei ngei lo a tuat. Kibang lo. Mawhna mai pen in mawh nei lo napi in, mawh nei ngei lo pen mawhna a kimaisak ngei dia? A kimaisak ngei dia? Mawh nei ngei lo khat mawh maina a ngah ngei dia? Ngah ngei lo. Tua hi tak cianga pian pen gupna ngah, nang zong ngah. Tua leh tun gup ngai cianga a mawhna mai ci hi. Jesu si hangin mai ci hi i sanna. Ahi hangin Lai Siangtho i cihna ah bang hiam cih leh mawh mai hi lo in ah mawh nei ngei lo a hong koih. Tua pen koi hiam cih leh Korin nihna lian 5 neu 21, eite zong Pasian tawh a kibanga midik i suah nang. Halleluiah. Jesu upna hanga i ngah dikna zenzen pen, Jesu upna hanga i ngah dikna pen, hong pai lai sin aw le, muan la nang zong ding kik aw le, khatvei pian hong pai aw le, pian a tawh. Na en lecin, pian in pen kei thum vei hong hehsak. No na theih loh man uh hi na. Ko kitawng. Thum vei hong heh, ko kitheih pen 2016 khawng ahi aw. Pasian a it mahmah te unau i siama sante khawng. In, aman thum vei hong hehsak, ken thum vei maisak. Aina, Muanlal in khatvei zong hong hehsak lo, maisak a kul dia. Nong hehsak lo man hong maisak ing ci la man lo zel a. Khatvei zong hong hehsak lo, khatvei zong maisak lo. Ahi hang pian in thum vei hong hehsak, ken thum vei a maisak sitset. Kua dik zaw? Pian dik zaw maw, Muanlal dik zaw? Kei a ding. Aman hong hehsak ngei, ahi hang mai khin. Hong hehsak ngei lo. Koi dik zaw? Muanlal. Na ngaihsut na, na sia ngaihsut lo na hih ciang ua tua man pak lo zaw e. Gamla lo khat a om ziau e. Thum vei hong hehsak ahih manin na bang hi leh a ma pawn om ahi ve. Dam bel dam khin na nawn lo a pawn om hi. Ahi na meima bang hi leh. Ahi hang Muan Lan in hong hehsak ngei lo ci a pawn zong om lo. Tua hi ciangah kua dik zaw ding amaute gel kei tungah Muan Lal dik zaw ding hi. Tuni-ah Jesu i upna hanga i ngah dikna i cih min dik hong cih dikna hi lo. Ei i kidiksakna zong hi lo. Ka gentheih tawntung zel zong ka thangah mahmahna hi in dikaios ci-in ah Paul in a zat dikna cih Galati sungah tua dikna cih zong tua mah hi in ah dikaios a cih pen pian i dikna hi lo a, dikaios i cih pen khatvei mahmah zong a mawh ngei lote bek dikaios kici hi. Tua hi tak ciangah nang le kei in Jesu Khazih hanga dikna ngah ngeu cih pen Pasian in Jesu Khazih hangin nau nang ding sin nawn le. Hiah Mangpu pen Topa Jesu ci ni ei. Jesu Khazih hangin a kitel dia. Jesu Khazih hangin nang le kei pen piandana mawhmai dinmun hi lo a kitel dia. Mangpu Topa Jesu a koih ni in ah pian pen ei kingaihsutna piandan ahi ve. I mawhna tam mahmah tun Jesu hanga mai ta. Tua pen ei kikoihna ahi ve. Topa in a kal thuk zawng suansak ta hen. Pasian hong ciaptehna ei aw, Pasian i hong confirmna, Pasian i confirmation pen, Pasian i hong siltupna pen bang hiam cih leh piandana mawhna nei in Jesu hanga tun bel mai ta hi lo in ah mawhna khat zong a nei ngei lo a Jesu hangin Pasian in hong ciamteh. Na dinmun pen hi ahi ve. Halleluiah. Ka dinmun hi ahi ve. Bang hangin hih dinmun ngah? Kei Jesu hang bek hi i cih takteh, Jesu sih i muan ngeu takteh, kei hoihna pha lo, ka cinna pha lo, tep le muam ka kidekzawhna pha lo, Jesu hang bekbek ka hoihna khat zong vantun nading kizang thei kei. Jesu sisan hangin kei a siang hing na cih takteh, Pasian in piandana thumvei mawh a a mai dinmun hi lo, a tamzaw tua a kikoih hi ve. Tua a kikoih hi ve. Topa na thuk zaw nong phawksak ta hen. Nu le pa u le naute, i deih kaih ka hi kei in, Pasian hehpihna a thuk zaw hong itna, amah in hong muh danin kimu thei semsem leng, i tawldam semsem a, kisuakta semsem a, suakta semsem leng zau len ding hi lo a, tua za hong itpa i lungdamsak nopna khang semsem hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Nu le pa u le nau, a taktak a maw, tapidaw nuntakna tha zong koi pan kipan ding hiam cih leh hong maisak dan tel mahmah leng, hih sa a hong it Topa i it thuk nopna hong khang hi. Tua pan hong khang ding ahi ve tapidaw nuntak. Hanciam gemgam khawng tawh ngah lo ding, sia semsem ding, lungduai sawm tom semsem, hoih sawm sia semsem, kikhop thahat sawm thahat semsem, sumpi piak sawm iplah semsem. Sawm a khat tutung pia dah mai ne, Topa kiang mawhmai ngen ni, nget kul kei ngah lo ding. Sawm a khat piak ding khawng, anpal piak ding khawng, cit piak ding khawng, tuni in ah Topa in lampi a gualhsa. Ahi zongin ah tuni in nang le kei Pasian mai-ah dik i tanna pen Jesu Khazih hangin a mawh ngei lo a hong ciamteh a, tua pen dikaios. Righteous from the side of God only. Pasian lam pan bek a dik a cih leulau hi ve. Ei lam pan zong dik nawn lo zel hi ve. Min zong nu e hi maw piangthak. Ei dan bang ding le a pianthak bang ut lo kei. I thunget zong na sia sa lo, i lamlam zong thupi hong sa lo, i kikhopkhop zong kilamdang kha ngei hong ci, i hehsuak in paupih nawn lo, nusia ziau pai lel ni ei, ci paisan. Kikhop khawng zawn leng pawlkhat ten no kikhopkhop kilamdang tawh pai lel veu vua ci-in ah, nu aw ka zot kha kisik mah sin. Na suahsuah suak aw no le hell tuak aw. I veina khawng keu vingveng kik thei ei ve mah. Tua hi tak ciang tuni in ah Jesu Khazih hanga i dikna pen ei hoihna kinga peuhmah loin, tuni in Pasian in nang le kei pen Jesu Khazih hangin mawh ngei vet lo a hong koih. Kei lam pan dik hi ci mawk ahi ve, dikaios a kici pen. Tua Jesu Khazih hanga dikna i ngah, Galatia lian 2 a neu 16. Jesu Khazih hanga dikna cih khempeuh pen bang dikna hiam cih leh khatvei zong a mawh ngei lo dikna hi ei, Topa hong koihna. Tua ciang kei lam pan dik hi ci. Nang ei le ei lam pan dik lo kik hi ve. Mi muhna pan zong dik lo. Tua maw na kikhop. Tua maw na thungetna uah na ngah. Thungen i pai hang zong i dik tuan na, nute. Nute ci ni, nute, a thungen pai nute dik tuan kei leh pate zong ap sem ve. Biakinn a tungtungte zong nasia tuan kei leh, a tung lote bel gen vet lo hi ding ahi ve. Aina, gen vet lo. Om kheukhau pong a dawk khiat pak loh man bek, packing a om phitphet. A kibilbilte huthe leh cik zaw kan lai ahi ve. Tua i tak cianga i lam hang zong hoih tuan khang, i dian hang zong hoih tuan khang, Lai Siangtho i sim hang zong hoih tuan khang, thu i nget hang zong i lungsim siang khin tuan lo, khat veivei le pheng pai mang gawp. Aina, tua i cianga tunin hoihna khat zong a nei lo mah pen kei lam pan dik hi a cih pen a tapa a piapa lam pan dik hi mawk ahi ve. A tapa luang a sup lo hi ven. Ama tapa luang sup lo ahih manin kuama lam pan a dik lo hang, ei lam pan dik i kisak nawn lo hang, kei lam pan dik a cih nungsang kuamah tawh kisai lo. ဘယ်သူမှနဲ့ မဆိုင်ဘူး. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah tawh kisai lo. Jesu kei tangin si hi. Ama sihna bek hi ka vantunna na cih nak leh, a gina lo pen zong dik hi ci. A siang lo pen zong siang hi ci. A mawh pen zong mawhna khat zong a nei ngei lo dinmunah hong koihsak. En vo hiah. Tua le mawhna khat zong nei ngei lo ci. A mawh khina a mai hi lo maw? Pawlkhat in na lungsim pan uh hong gen ding nei ve vua. Hi mah hi. A hiang Lai Siangtho mun dang zong kei ni, Korin nihna lian 5 neu 21 ah, eite zong ci, kei bang Pasian hi leh, Pasian tawh a kibanga midik i suah nadingin ah mawhna a nei lo Jesu pen mawh nei in bawl in, ei mawhna pen Jesu puasakin, Jesu dikna pen ei hong pia. Jesu in mawhna nei ngei na, Pasian in a maisak ngei na, tua dinmun en ngah hi ve. Halleluiah. Khut beng siasia. Gina lopi mah tuang ahi hang, cing lopi mah tuang ahi hang, thunget hat lopi mah tuang ahi hang. Bang hang hiam cih leh, i Pa itna pen tu tawm hi kei, Eden huanah theiteh a bawlbawl laitak nangawn un a hoih zaw va pia hi. Dawimangpa tawh nuamsa in mawhna tuili ah i om laitakin a tapa Jesu hong sawlsuk a. Halleluiah. Lampialsan in i om zong hong it lailai in tua Jesu nang le kei adingin hong paisak a. Jesu dinmun en ngah hang a. Tua le Jesu dinmun en ngah hileh Jesu in mawhna a nei na? Nei lo. Tua dinmun ahi ve i ngah. Ei pen i mawhna tampi tak mai cih ciang, tua i tel i lungdamna le Pasian muhdana ki-en en dingin, Pasian in kei a mawh ngei vet lo a hong ciamteh hi zen cih tel lecin, na ginat loh pen laitaka zong na deih pen ngen ngam ek ding na hi ve. A kitel dia. Na kisuan, i kisuan a tam cianga pau ngam pha lo hi ve, tua khong. Maizum lo maw cia hong thupha a lianpi khat ngen om in, na maizum lo maw, na tua ci hong ci kha leh, i cih tak cianga thupha lianpipi zong ngen ngam lo. Ei ginat lohna teng ngaihsut takteh, a hiang i Pa itna mu lecin, a cing lo penpen nangawn mawhna khat zong a nei ngei vet lo a, Jesu Khazih hanga Pa in hong ciamteh. Bangci lai, hong ven dan, hong hut dan, kei lam pan dik a ci hi ve aw. Jesu Pailet in kei hong ki-et ciangin Pasian mi khat dingin ka kilawm ta. A tua bek ahi ve, tua hi kei peuhmah Jesu kihem kei leh a kua peuhmah. Aina, a kua peuhmah. I hoih loh dan, a kibat loh dan. I hoihna zong kibang lo. Hih tawh kibang sa kai ve ken. I vekpi a puan silh hi hang. Nang puan hoih kei ci lecin, na cih pen zong nang a deih lo ding hi. Na pia zong silh kenteh. Ka muh thadah inn pua khai vo ci lai ding ahi ve pawlkhat. Tulai nungakte pawlkhat puan pawlkhat bang a design a tuampi khat om liangluang, kei puan sia lamtang kikhai tek hi bang om liangluang ena. A phei lam val ke na pen a nuai lam a gil khawng dawk ci na mun mah, a liang khawng dawk na mun mah, hun khat a la val ngeingai. A tua pen nungak tengin silh leh zong a dan khat om lai a, khawn zui a. Tua nungak lian tak lo. No tel zo cia. A tuate khong a hun keng khin ta napin kithawi nuam lai senpi vel lo. Et lawm lo. Amau zong eng lai pangin hong hi kei pong mawk in a. A pasalte zong thumang khat zong hi in cin, na na kho lo hi ding hi ven. Kilawm lo i puante pen kuamah puansilh lo om lo, a mel kibang lo, a sa kibang lo, a khuidan kibang lo, a company zong kibang lo, tua mah bang i pa mai-ah hoih lo mang hi hang. I hoih loh dan kibang vet lo hi. Pawlkhatte pawten taka hoih lo hi. Pawlkhatte pen a sim tama hoih lo hi kei se. Etlawm taka mawhna bawl. Om khaukhau in a, a hianga hua lai-a zukham khat, zukham gawp kei khat khawngin kuamah na sak khol lo. Aina, pawlpi sung khawngah pen upa hua pen lungkim luai ciang bangbang ahi zongin a, tukum takte amah pen a nasep uh zong tam mahmah in tawm vei ding lai ni maw, hong ngai ing. Amah pen a nasep zong tamin a innkuan uh sung uh zong a kum zong tam tai ciangin amah hehpih huai in tawlngasak phot ni. Thukhualna tawh mawhna bawl. Gentehna in khangnote bang amah pen lang makai le zong dik mahmah napin Asia lam khawng hoih zaw ve aw. A tuamtuamah, a zingzing om ahi ve, a lampi a tuam hong dawk zangzang lele. Tua hi tak cianga hua lai-a lampi a zukham a kikhawm ngei lo khat ama hoih lohna tua dan in, a kikhawmkhawm teng i hoih lohna tua dan in, a lam a kaite, a khangno makaite, humsel makai dan ahi siapa nong gen ahi maw. Humsel makai, numei makaite, kei makaih sungin bang hiam aw khat cih kei pong mawk, Jesu met le met loh zong thukhat, pawlpi khat le khat loh zong thukhat. A kiciapteh nang mual sung bang hiam aw khat hanciam teitei ding cia tal kaih gawp ci khawng om thei ve. Aina, kuaman hong dawn loh hang a thukim zong mi hi den tuan lo hi. Tua hi tak cianga gen leng zong hong sawk kha ngeingai in cin telsiam tek nin. Kiana man zaw ke i gen sang cik zaw lai mate. Cik zaw lai. Tua hi mana tuni inah Pasian mai-ah hoih lo mang hi hang, i hoih loh dan kibang lo mang hi. Piangthak thak lua hi mah, zu nawn lo, zatem nawn lo, thak mahmah, thak mahmah hang gitlohna, huatna, enna koi-ah delete zo tuan hi a, a hun ciang dawk ve, numei hi maw, hih dan ding ka sak lo ci. Hong thei masa sa in tua dan ding hong sa lo. En zong amau tua dan ding sa lo. Tua hi tak cianga Jesu Khazih in i thuak ding sihna a thuak man bekbek ahi ve. Amen. Ken ka thangah mahmah bang hiam cihleh, Muanlal inah ken ama tungah sum teng khat leiba inah, teng khat leiba ka hih cianga tua ka leibat pen, mang pen Topa Jesu ei koih ci leng, tua teng khat ka leibat pen, sawt ta kum thum bang pha ta. Ahih ciangah a man palikte zong mansak nuam ta mai, bangbang hang hih bang peuhmah cin thong zong koih sawm ta. Tua tak cianga mang inah, Mangpu in hong it ahih tak cianga a man ama sum teng khat hong piaksak. Hong piaksak takteh ken piak a kul lai na. Nidang ciang teng tul ka nei zong piak a kul na? Kul lo. Mangpu kiangah thuh kik zong a kul na? Kul lo. Ka thangah mahmah bang hiam cihleh, Muanlal in a leiba sa hianah bang na na at hiam cihleh, Mangpu in sum teng khat hong pia a ci dia? Sia Sum in sum teng khat hong pia. A pia zo lo zaw i min gela leiba nei nawn loin ciamteh hi. A ciapteh laitakin zong teng khat nei tuan lo lai hi. Nu le pa, u le nau, tuni in Pasian in nang le kei pen mawh ngei lo a hong ciamteh a, mawh ngei lo in hong ciapteh laitakin zong mawh veve lai hi hang. Topa in hong musak ta hen. Nu le pa, u le naute, tunin Jesu in kei tangin si hi. Ken Mangpu in ka leiba hong piaksak hi ci-a ka up nak leh, Muanlal in, Sia Sum in leiba hong loh hi ci-a, a loh zaw pen i min gelh loin, a loh zo lo zaw pen i min gelh a, a gelh laitakin zong ken pek khat zong nei lo lai. Pek khat zong ka neih loh hang, leiba loh zo, leiba nei lo ci mawk hi. Bang hang hiam? Man lo hi. A man loh hang man hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in hong lohsak a, Mangpu in hong lohsak ahih manin tuni in nang le kei i hoih lo, tun zong hoih khang. Ciah leng zong hoih tuan khol kei ni. Hoih tuan khol kei ni. Tuni in khat gen lai leng bang hiam cih leh Jesu Khazih sisan hangin, den in hih lai-a Muanlal ka lakkhiat toh mah bangin Mangpau in gen leng positional sanctification, i dinmun ngiat a siangah hong kikoih. Amen. Ei siang lo, a sianna hong kikoih. Mawhna panin sianthona hong kikoih to. Bang hang? Jesu Khazih hangin. Ahi hang tua sianthona, i position, i dinmun siangtho in, tua sianthona pan nisimin ah en sianthona lam manawh dinga, progressive sanctification, sianthona lam, kicinna lam nisima kah toto ding, tolh zel ding, tuk zel ding. Bangbang hang sianthona tungah nang nungta ta. Vanah na min kigelh ta. Na ginat kei leh Pasian ta gina lo, na ginat leh Pasian ta gina, Pasian minthang. Ginat kei leh Pasian min dai. Ahi hang i sianna bel Jesu hang. A kitel dia. Tua hi tak ciangah tunin nang le ken dik i ngahna pen Jesu Khazih hangin i mawhna teng a vekpi a mai hi na sam ven. Ahi hangin ah i Pa i hong ciaptehna, Lai Siangtho i hong ciaptehna, Jesu dinmun ngah hanga mawh ngei vet lo dinmun ah Topa in hong koih hi. Halleluiah. Lungdam ei le, Topa in thupha pia. Khutbetna pia ni ei naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho Galatia lian 3 a neu 10na en nuam lai pak hang. Galatia lian 3 a neu 10na bang na na ci hiam cih leh, thukham zuih pen hoih mahmah napi in, thukham a zuite Topan bang na ci, i vekpi in simkhawm dia, khat, nih, thum. Thei pah vo le. Vantung tun nadinga thukham a suangte pen samsiatna, kua samsiat? Pasian samsiat. Ahi hang vantung tun nadinga Jesu a suangte pen Pasian in diksak hi mawk ahi ve. Pasian diksak. Tua hi tak cianga thukham a suangte, Jesu sep suang lo, ama hoihna a suangte pen Pasian in samsiatna nuai-ah omte hi ci. Tua leh Jesu kei tangin si hi ci. Tua Jesu a um a muanga, Jesu sep tungah kinga a, Jesu hang bekin kei, nidangin zong Jesu hang bek, tun zong Jesu hang bek, mailamah zong kei cin nam kei, Jesu sepsa hang bekin vantung tung hing ci. A gina lo penpente nangawn Pasian hehpihna nuai-ah om a, Roma a lian 6 a neu 14na en lai ni a tawpna ah. Roma a lian 6 a neu 14na ah. Vekpi in simkhawm ni le, a ngaih mahmah in khat, nih, thum. Khatvei sim lai ni. Lungdam ei. Ken hiah i sanggam EBC te hong khet Lai Siangtho ah hong sim ning maw. Thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun mawhna in note hong uk kei ding hi. Halleluiah. Khatvei sim lai ning, hih pen King James siksana kibata pian hi-in ah, khatvei sim lai ning. Thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun. Halleluiah. Thukham nuai-ah ei om nawn lo, thukham in hong uk nawn lo. Tua takte thukham kul nawn lo hi lo. I vantun nadingin thukham tawh ei kisai lo, Jesu bek tawh kisai. Tua le tua Jesu na neih takteh thukham a neipa na sungah om ahih tak cianga, Ezekiel, Jeremiah te kiangah ni khat ni tak ciangin ah Sinai mual pana thukham suang pek hi lo, mite lungtang tungah ka thukhamte ka gelh ding hi a cih pen tun tung ta hi ve. A Kha Siangtho tawh hong ciamteh, Eden huana thukham khat hong pia, Sinai muala thukham 10 hong pia Pasian pen Jesu na san takteh na sungah a Kha tawh hong om a, i lungtang tungah a Kha Siangtho tawh a thukhamte gelh ta hi. Tua hi ciah i vantun nadingin thukham kisam lo a, Jesu sangin van member hi a, vanah i min a kigelh khit takteh tua thukham in nang le kei hong uk hi ta hi. Ahi hangin ah tua thukham i hong ukte pen Pasian hehpihna nuai-a omte hi. Ahi hangin thukham tawh van a tun sawmte pen hehpihna in huam zo lo zel hi. A khensiam dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim hong telsak ta hen. Nu le pa, u le naute, tua ahih manin hih lai mun santakah Paul in bang ci hiam cih leh, thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun. Halleluiah. Galatia lian 5 neu 4-na, vantung tun nadingin, Pasian tawh kipawl nadingin thukham zui a sawmte hehpihna in huam kha lo. Ahi hang Jesu bek tawh kei Pasian diksakna ngah ing a cite pen hehpihna nuai-ah om a, tua hehpihna pen a mong nei lo ahi hi. Bang hangin bei thei lo hiam cih leh, dena Muanlal i koih mah bangin Pasian taklam a tu-in, Pa aw, maisak in, cici lai a, i gupngah khit i bawlte nangawn, i phawkkhak lohte nangawn, mawh i kisak lohte nangawn, Pa aw, ci-in Pa ziat lamah hong tutsak ahih manin, sihna hell pan hong suahtak khit takteh, hong suahtaksak khit takteh, i bawltawm khialhnate nangawn i Pa in hong maisak nadingin Pa ziat lamah tu-in nisim hong thumsak ahih cianga, Johan lian 8 a neu 36-na, Tapa in hong suahtaksak leh a suakta taktak. Halleluiah. Hehpihna a bei thei lo hehpihna nuai-ah om a, tunin Jesu Khazih upna hang bekin Pasian in diksak a, ama lam pan dik a, khatvei zong a mawh ngei loin Topa in hong ciamteh ahih manin, tuni hong kikhawm le online pana hong za, inn tunga omte a kipan mimal kim a gina lo pen zong i Pa mai-ah a maingal lo ding khat zong om khang. Itna Pasian hi, mawh ngei lo hong ciamteh pa hi. Na lunggulhte pulak in, na deihte ngen in. Halleluiah. Ama ta hite nang val a piak nop om lo hi. Nang val a khual om lo hi. Tua ahih manin tunin Pasian mai i deih bang pulak thei hi hang. Tua za hong it pa, tua za nang le kei hong hehpih pa, a lungdam nadingin nang le kei i nuntakna i sep theih bang sem ding hang a, ahi hangin ama lungtang i tuahkhak loh ni nangawn in ah zong a bei thei lo hehpihna tawh nang le kei hong hehpih a, Jesu Khazih hangin a tawntungin mawh ngei lo midikin hong ciamteh hi. I vekpi in dingto ni. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta. Halleluiah. Hih la sa in i lungdamna zahzah in Topa tung lungdam ko ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin Jesu dikna in nang le kei hong diksak a, Jesu dinmun hong pia, Tapa dinmun hong pia, gamluah za hong pia. Tua ahih manin na up zahzah nang a hi ding hi. Halleluiah. Na san zahzah nang a hi ding hi. Pasian in nang a dingin a lianlua khat zong koih lo a, a Tapa hong pia hi leh tuni-in nang le kei in thumaanna cihtakna ngah hang a, hehpihna hangin thumaan in hong sangin, mi siangtho in hong sang a, mi hoih in hong sang hi. Halleluiah. Cin lohna tampi tak nei mah hang, i Pa mai-ah kisuang mah hang. Ahi hangin Jesu sisan hangin i Pa mai-ah a cingte hi hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo. I khutte lamto ni. Hei, siara pa pa pa. Na kopi in amah bang Jesu banga dik a Pasian in hong sim hi. Aw, tu-in zong. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong. Amen. Halleluiah. Oh, rama masakara. Amen. Amen. Soina kei a hi ta. Soina. A sianthona, Jesu sianthona ei a hi ta. A hihna hong neisa. Oh, la sikira ra ba ba ba. Irena na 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 ma ma sa ka ra pa pa ka sa ra pa. Oh, siri da la la pa pa pa. Hey. Oh. Amen. Oh. Amen. Kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in hong pom ta. Ama lam pan siang hong ci hi. Nang le kei zong cing kisa lo hiam? Jesu hangin dik hong ci nungsang midik i hi. Oh, halleluiah. Amen. Ka pai thei ta. Khrist vangah nungta. Amah bangin hong bawl ta. Khut lam ziahziah ni. Topa tung lungdam ko ni. Jesu bangin hong bawl hi. Mawh ngei loin hong bawl hi. Hey. Oh, ya, ra, pa, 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 pa. A sianthona ei a ahi ta, ahihna a hong neisak a, a hong pom ta. Oh, tuna lau ding om nawn lo. Hehpihna nuai-ah midik hong ciamteh vanglian Pasian hi. Amen. Khrist hoihna le sianthona. Siangtho kei a hi ta. I vekpi in Topa tung lungdam ko khawm ni. Jesu tungah lungdam thu pulak ni. Hong itna hong ciaptehna lamdang hi. Mawh ngei loin hong sang hi. Cing lo pente hong it dan lamdang hi. Lamdang hi. Lamdang hi. Hong it dan lamdang hi. Hong koihna lamdang hi. Mawh ngei lo dinmun hong koih hi. A siangtho dinmun hong koih hi. Ora pa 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 sakara pa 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 pa. Heri kita la la pa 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 pa. Oh, dik hong ci Pasian hi. Esiara ma ma kina la la pa pa sara pa pa. Topa cing lopi mah hong cingsak a, hoih lopi mah hong hoihsak a, siang lopi mah Jesu nang hangin mi siang hong tangsak. Tuni ka sianthona nang hang hi, ka dikna nang hang hi. Pa aw, nong itna lamdang. Ora pa pa sakara pa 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 pa. Hey, halleluiah. Ora ma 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 sakari di da la la pa pa. Lungdam ko ni. Topa hong koih bangin, Topa hong muh bangin a kimu thei dingin Topa lawng ta hen. Tunin mite hong muh dan hi lo, nang le nang kimuh dan bang hi lo. Vanglian Pasian in nang dik hong ci, nang hoih hong ci, nang siang hong ci hi. Heri kida da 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 pa pa pa. Oh, shara pa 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 ra pa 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 pa. Ora ma ma sakara pa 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 pa. Iya hita. Ahihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huamah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi. Tuna lau ding ka nei nawn lo. Lau ding ka nei nawn lo. A huangah, ama itna huangah, ama hehpihna huangah, Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Pa Pasian, nong itna ka mi gen zawh hi lo. Amen. Mihing i tel zawh hi lo. Nong khualzia le nong koihna lamdang Topa. Amen. Ko tawh kituak lo in ah nang na vaihawmna, Jesu Khazih hangah ka ngah uh sianthona, nangma mai-ah midik ka tan tawntungna uh Jesu upna hang bek tawh na min siangtho ka hong phat uh hi. Amen. A gina lo pen zong nang mai-ah midik ka suah nadingun, a cing lo pen zong midik ka suah nadingun, mawhna a tam penpen zong midik ka suah nadingun, Jesu aw, nong thuaksaknate hangin ka lung uh dam hi. Amen. Na minthang tawntung ta hen. Amen. Oh, Jesu nangmah upna bek tawh midik suak bek hi lo a, leitungah zong cih theih nopsaknate nong piak ahih manin, tuate zong a la zo lai dingin kote upna hong khangsak ta in. Amen. Nong ompihnate hangin nuam ung, na kammal tawh na tate mimal kim khat ciat hong hopih paisuak ta in. Amen. Hunte kipat pan lai zong tawpna ciang dong Kha Siangtho Pasian nong ompihnate na min siangtho kong phat uh hi. Amen. Lungdam thu gen ka Topa Jesu min tawh ki-apin thu hong ngen ung kong biak Topa aw. Amen.